Tenena. Onye korwa Nyasae tagokoreti kende, weka tu. Ee, tusimame sote. Tosabe. Omochenu naende omotongi Tata oito Nyasae, obakwe na koegwa obonene kare na kare, ekiagera kwarenge oro naende gochia kobao. Goetera obuya bwao inse ya mwanyabanto, ogatobeka ense tomenye kare na kare, ase engencho y'etamaa togasaria ase omogondo o Edeni, na aya iga agatonyora atobwatanirie aa rituko ria rero. Bono ogotwetigera ase amaboko ao, obuya bwao bokorwa igoro boche ase omosangererekano o rero, ase chinchera chi'ense engima chirochie iga aiga ase egetunwa kia Riamanoti esukuru, ase omoyega bw'omong'ina ogokoreka. Nyasae oito okoboko kwao kobe ase chiparapara, Abanto bao baika buya ase omoyega bw'omong'ina, naende bairane buya Nyasae gwe chinka chiabo. Goetania onsi amakweri y'omong'ina okorara kwaye, gotong'usa aba totararora ense eye ng'a nkoerire naintwe torore rero. Goetania onsi twariganie chimbu chiaito gocha asore ekero torabe ntwarara Nyasae, naintwe torare buna abegeni. Bionsi bikoreke buna ogwancha kwao kore goika marogoba, iga twasemeria inse obuya bwa Yeso Omotoori oito. Asante sana nkobakorera nde riging'i akamo naende lakini kararue bono. Matutu matutu ekanisa, matutu church choir, Mlimani momanye kobera ang'e mono. Stand isaki niabegete abwo narusia ororo. mono, mbuya mono ase eng'encho y'ogotera okuya, Mlimani haraka sana, korwa Mlimani togende omobira ona, omobira ona kabe tayari kabisa. Baria baikaransete ase efamiri yarenge goikaransa on my immediate left iga iga, kamoranche morore efamiri egocha moboe ribaga. Ekero toraike igoro, ntobarore abagaka b'okwegena, oyo Yakobo, Aburahamu, oyo Musa amo n'abande, oyo Yakobo, Aburahamu, oyo Musa amo n'abande. Ekero toraike Igoro, ntobarore abagaka b'okwegena, oyo Yakobo, Aburahamu, oyo Musa amo n'abande, oyo Yakobo, Aburahamu, oyo Musa amo n'abande. N'omogoko omonene, ntomorore omonene tata, Toiruruke gochomochoria, toyetige haki ense eye y'ebibe. Haleluya, tonere n'omogoko omochoria, Haleluya, tonere n'omogoko omochoria, n'omogoko omonene, ntomorore omonene tata, toiruruke gochomochoria, toyetige haki ense eye y'ebibe. Haleluya, tonere n'omogoko omochoria, Haleluya, tonere n'omogoko omochoria. Togoika omochoria, togoika omochoria, toyebe emechando y'ense eye, toyebe emechando y'ense eye, togoika omochoria, togoika omochoria, toyebe emechando y'ense eye, toyebe emechando y'ense eye. N'omogoko omonene, ntomorore omonene tata, toiruruke gochomochoria, toyetige haki ense eye y'ebibe. Haleluya, tonere n'omogoko omochoria, haleluya, tonere n'omogoko omochoria, n'omogoko omonene, ntomorore omonene tata, toiruruke gochomochoria, toyetige haki ense eye y'ebibe. Haleluya, tonere n'omogoko omochoria toyetige ense yebibe Haleluya tunere nomogoko omochoria Haleluya tunere nomogoko omochoria nomogoko omonene tomorore omonene tata toiruruke gocomochoria toyetige ense yebibe Haleluya tunere nomogoko omochoria Haleluya tunere nomogoko omochoria nomogoko omonene tomorore omonene tata toiruruke gocomochoria toyetige ense yebibe Haleluya tunere nomogoko omochoria Haleluya tunere nomogoko omochoria Asante sana ng'aki mokobatebia. Amen. Asante sana. Omonene omotongi ayora igoro mono twaturekire amasia aito nse ase eng'encho twakoboire naende twagosokire twagosikire ase eng'encho ore Nyasaye aye gwatongete bionsi bire igoro na ebire nse bikoroka na ebitarikororekana igo tokobaka erieta riao na korimokerera igoro twasabire tata otororere amabere otwabere ebibe robo naende ngochaka tore program ase eng'encho yokomwenia omong'ina Tabitha oyo orenge omokoreri oyo ase enyomba yao gaki twasabire ng'a omoika omochenu aike korugoro iga abwo naende atogendie ase chiprogram chionsi abanto baito abairi kobagocha naende kobakogenda tata baruserie ebigocha ase chinchera twasabire twegenete ng'a nore amo naintwe naende nkobora amo naintwe botambe igo twasaba gotesirete Kristo oyo ore omobori oito amen. Piamana sama sabo. Ekero natenenire iga tageka eyemo gose ibere iga ngochi koba ngokwana tiga ntebe ng'a enchera buna tokona gocha iga nabere a special meeting otari koba invited okoimoka gwachicha nkosoma inde ekebungo gontarasoma ense eye twaikire ase ebwate amang'ana yokondokia yokogosa mambia ekero twasoa level 6 ari mochoria ase omong'ina Agachire, ekero twachia komoyia, baria basoa abasinini, Kenneth na abande, you can bear witness mpaka Kenneth ochaka gontebia naki omorisia, nkoba tore twakure. Chisanduki chiarenge oo, eh baria baria twa baria barangerigwe inche bobogorie esanduki ya omo omong'ina Tabitha, igo chisanduki chinde chiana gosukiwa chiana gosukiwa erinde ribaga ritoke. Ense eye nebwate kera ekero nkebwate ring'ana riaye. Omorisia nigo akansomera Ecclesiastes isato ibere, omanye gotuma ogende naende chapter six. Egetabu kia Mhubiri omorandia isato, ekero ntagete korusia ring'ana getoo, Eye nomorandia isato ibere ngosoma. Nere engaki yoko yoko yokoiborwa na ey'ogokwa. Eki natagete korwa abwo, engaki nero korwa igoro ekero togosoma omorandia ekero agochaka korwa eyemo iga agoteba ng'a inse ase erioba kera egento nkebwate engaki yaye. Ekebungo gia kabere nakio egiakwana igo, Nere engaki y'omonto akoiborwa, tunasherekea wakati tumepata mtoto ambaye amekuja katika ulimwengu. Abang'ina nabo ba eh, lakini abang'ina rende mono buya esherehe. Yamanya goteba omorwani omorwete ng'a engaki y'okoiborwa nero oo, na engaki y'ogokwa nero oo. Engaki yarenge oo, yabete, omong'ina Tabitha orarire bono, ekero achete ase oboiko bw'ense, Nyasae omanyete. Naende engaki yaikire, ararire. Bono Nyasae nabo agotoenekeria igo. Inse ase erioba, kera egento nkebwate engaki yaye. Morisikene chisanduki chiria gwakomboria mochari, chiria chionsi na abanto baganyire ng'a babekume naende bono tiga abande mbare barenge ime, na abande mbare bare korentwa. Ase inse ase oboiko bw'ense, kera egento nkebwate engaki yaye. Bono engaki ya Tabita nere eye, naki ekero twachire igaa ase ekwaeri y'omoerio ya Tabita, buna Nyasae agoteba, ng'a ekero kwararire igo okobekwa ime ase amaraba goika engaki eria, buna Bibilia egototebia, ekero naende agocha gotubora chimbeera, ekiagera nabwate chinguru chi'okoigora chimbeera, erinde atabobore abande. Bare ime ase chimbeera, abande ase obogima bwa kare na kare, naende abande ase ogosira boronge bwa kare na kare. Omorisia chapter 6 verse 2 nao ngokuurera. Omorandia isano emo ibere. Nyasae oire omonto obotenenku ne chinibo. Ee bono nero, Nyasae oire omonto obotenenku ne chinibo na ogosikwa, na omonto oyio. Ekegusii giakong'a? Ensomere isato bono. Onye omonto oiboire abana rigana erimo, na abe moyo ase engaki y'emiaka emenge. Tiga igo bono aye igo igo aye tenena igo. Omonto Nyasaye iga akare gototebia iga. Omonto onye obwate oiboire abana abange abange, omanyete omonto oyomo nabo akoibora abana batai bake, nyasaye ekero akoete chinguru, nabo oraibore nonya na abana emerongo ebere. Ekiagera inche narorire, kondeka amagambo maate aria, omonto onde efamiri nere yabwate abana, omong'ina na oyomo, abana kumi na nane. Na abande mbatware saiti yabo, ng'a naende omonto oyio amenye emiaka rigana erimo Joyce genderera. Ee, nonya amatuko 'obogima bwaye abeire amange, korende korende tegogetie ase ebinto ebiya bi'obogima obwo, na tatindekwa ase amasikani. Nigo ngoteba ng'a omwana okwerete enda ya ng'ina nigo are buya kobua omonto oyio. Mbuya mono Joyce, nabo ore omosomi omuya. Egento nataka korusia abwo namang'ana abere atato. Omonto otwarire abanto abange. Naende omenyire emiaka emenge, a hundred plus, emiaka rigana na goetania abwo bono. Ng'a lakini aria twasoma ng'a ase ense eye, kende gionsi kere ense eye erioba nkebwate omochakano na omoerio. Omonto oyo otwarire abana ri abange, omenyire emiaka emenge, Bono engaki yaikire ekero akorara buna Tabita ararire, erinde ng'a tatindekwa namasikani. Naki nataka ko-emphasize gose kobeka chinguru, ng'a rirorio bono omonto oyio rirorio naki abwekanigwa, eh, ng'a nonya ataiboretwe. Ng'a gochia bono omwana oria omanyete, omwana okoiborwa emia eme amatuko aya ataraika. Bono inki nataka goteba, twachire ase amasikani ya omoerio omong'ina Tabitha, buna tokona gocha aria abanto ngokwana bare bakwana Tabitha buna arenge omanyete abanto, ogokwania abanto, oma yaani aba twaramotogirie, rero nkogenda are ase oboina. Bono eki tware kogania, na efamiri yare kogania, na amasikani ekero amasisi aya agendererete. Amasikani abeire akoba korwa oro gesarara, na rero twachire abange abange goshuhudia okobekwa gochia riroba ime kw'omong'ina. Bono ekere toraganie, Na aba bakoraa korwa iga iga egento baganetie buna bakona gokwana, na obotoereru, na amasikani, sababu nimeona mahali pengine abanto onye nigo twarangerigwe gose na ogokwana tware gokwana, twaamba korwana. Omonto onde ateba ng'a momanyete ng'a naintwe noo tware, Korwanerera kabisa. Lakini amasikani negento ekenene, okwo nogosika oyorarire. Torwe amasikani bono, torwe engaki enyororo ase omoyega oyo, eri nari torakore buya, na efamiri nari erabe na omogoko bwa ogotindekwa kwa omong'ina Tabitha. Na goetania agwo bono. Tabita ekero akobekwa ase embeera, rituko erimo, Nyasae oria obogete otindegetwe naende akaboka, nabwate ekefunguo ki'amakweri aratabobore Tabita. Tabita obeire omokoreri ime ase ekanisa, Tabita nigo akwa buna omodikonesi. Igo bono. Bono bono, tiga totware amasikani, tomanye ng'a amakweri naro, ekiagera inse ase erioba kera egento nkebwate omochakano na omoerio. Tiga Nyasae atokonye, ekero twachakire omokutano oyo, eriegere Eriegere tokore buya noboitongo, na obwororo, ekiagera Tabita ere bono otonyorire, ayatigarete nayaito, intwe torabwate Tabita. Kera egento nkebwate omochakano na omoerio. Amasikani abe aroro. Na Nyasae tomoe amasikani ase bionsi. Tiga tosabe. Tata Nyasae, naende ase engaki eye iga twairaneria asore ng'a mbuya mono ase engencho y'obuya bwao. Mbuya mono ekiagera totobiseti kende, nigo ogokwana amo naintwe ng'a inse ase erioba, kera egento nkebwate omochakano na omoerio. Tabitha agatwara omochakano, omoerio oikire. Orarire, akoganya ekero ogocha eria kabere. Bono ase omosangererekano oyo, tiga totware amasikani. Kobwatekana buna aba bagotoraa korwa bosio aa, baratorae, togende na utaratibu eyio, erinde tokore buya. Kobua mono twensi. Toinyori ng'a amakweri naro tweariganie ase obogima obo, tokore aria akogwenerete. Twasabire ng'a tiga bionsi ekero twabitigire ase amaboko ao, bikoreke buna oranche, goetera ase erieta ria Kristo, oyore Omotoori oito. Amen. Thank you. Ekero twaigure amang'ana amaya korwa ase omorisia James Bikundo korwa ekanisa ya omong'ina orarire, tiga naende toigwe ngaya akobwatia iga, namba eyemo buna tore iga iga igo tore esukuru ekorokwa ng'a Riamanoti Primary School, aiga ekero twachira ntonyore chinyomba chia obochenu togotumia, ensemo eria gochia aria, abang'ina baragendeo, ensemo eye gochia abagaka na abamura. Naende buna more igo gakwarorire omobere, naro otigire oyomo bweka, abande mwensi pi nogocha ase omokutano, naende mokire-kiri. Aria amasikani aria twasomigwe ase ekebungo arabe. Gose iga aiga, ase ekebanda eke iga kere bosio ensemo yane y'okoboko kw'okoboye, eye nefamiri ya Mwaraka. Eye nefamiri ya Bonchiri, Tabitha, abanto baria bono nabo bagoisaransa igaa, naende ne efamiri enene sana, igo komoranche ntobaise kogera efamiri members onyore bagebusurete ekegwanda ekegima, naende etoke nintwe tore ase eseti eria yabo. Onye koroche ngoisaransete ase eseti eyio oyatangasirwe ng'a nebwate abanyene, ebirogo ebi nebiaino, nabo okerusia origie ase agiya iga aria oisaranse. Family members mkuche hivi, ekebanda eke nekiaino, nabo more supposed goisaransa aa. Na monto onde bwensi bwe efamiri ore nka gose okare ase akare aria chinsinyo, tema gocha iga aa ekiagera abanto baretire endagera babarugererete babae morie. Ee, na onde nere ochire esemina iga agosoma, lakini mono abanto bakare ekerasi rero ne efamiri yonchiri. Egento kende, tiga ngotoirane ekomiti yare koroberia amang'ana aya iga korwa omong'ina ararire amatuko aerire amange, Yabere gekoumerana ase omochie bw'enchiri, goikera rituko ria rero amang'ana akororekana are buya, naende yarorekanire ng'a amaene buna omorisia arandia, omoyega bw'omong'ina nkoba ore oyo bw'amasikani, na igoro yonsi enekie. Tiga ange ekomiti eria etenene ase engencho ye chinsa tobwati chinke. Tenena ango minto. Ekomiti eye ya organizing yare koroberia amang'ana aya buya. Ee, motenena moakwe chibicha, ee, beka nusu mlingoti ase chimaski, erinde committee members tindochi Flora, tindochi Fred, eh, oh Fred nabwate ribaga, yeah. Ng'ai abanto baria bare koumerana ase engencho y'okoroberia amang'ana aya bare? Morisia Ombego, Omeri Mochama, Florence Omari, ee. Ase eng'encho bare abarendi be chingaki nonya ekero tware gocha riga bare korenda chinsa mono, nabo batebire ng'a twarorekanire na omorengari ochire, mambo sasa ni sawa. Ase efamiri ya Bonchiri, tiga ngotorente omogaka omwabo Onchiri iga aiga erinde. Ah, kwana egento ekemo kwarigania omosangererekano bwa ensi ochire aiga ase engencho ya omochie obo onyorire amang'ana aya atoretire. Ng'ai omogaka oria omwabo onchiri are? Eh, amang'ana abere iga kwarigania abageni bachire omochie aa. Mbuya mono ase okong'a ribaga eri ninche ndere oyominto Tabitha, igo omong'ina oyo oranyanchete egekone, korende otiekire konyora, bono timbwati amange, Nyasaye tanya kobeka omoika oye ase aria. Mbuya mono, mbuya mono sana ase omogaka oyo toise kogenda engencho eye, naende tiga totangase ng'a ase omoyega oyo, omong'ina iga arenge omodikonesi bwa ekanisa, naende ore gokora emeremo emenge ase ekanisa ya omonene, nkwana ntogocha gochia are ao, naende motwabere na amasikani aria ayabe, egento gioka nogosaba, na amatera. Buna bono toise konyora ng'a amasongo nere ororo SDA choir korwa rimenyinkwa eye yakoba chemima enyaroka enene ya Tabitha, nabo bare gocha ekegwanda eke erinde baterere omosangererekano. Masongo omorema? Ero, masongo inchuo iga iga erinde mo motogotera tosoe ensemo ende. Kwayende yachire etararechesta amatera ntokomanya gose nore naintwe, rechesta gose iga iga nari tokwana ne chirekodi buya. tupate uzima, bali hawatakuwa na kifo milele, bali hawatakuwa na kifo milele. Pole pole maafa yatujia, sisi tufanyeje Baba? Tuepukane nayo ulicho nacho ndugu yangu, usichokanyang'anywe. Tuombe kwa imani, tumshinde shetani. Tuombe kwa imani, tumshinde shetani. Pole pole maafa yatujia, sisi tufanyeje Baba? Tuepukane nayo ulicho nacho ndugu yangu, usichokanyang'anywe. Tuombe kwa imani, tumshinde shetani. Tuombe kwa imani, tumshinde shetani. Pole pole maafa yatujia, sisi tufanyeje Baba? Tuepukane nayo ulicho nacho ndugu yangu, usichokanyang'anywe. Tuombe kwa imani, tumshinde shetani. Tuombe kwa imani, tumshinde shetani. Mbuya mono masongo STA choir korwa rimenyinkwa ase omosubati Chemima. Ase tore bono iga morema mono ng'ense njasoire omorembe karabike ebiranga chibwa ebi mono iga erinde naende tonyakoyerorera nabera akira niye tupimete moigwete igo ĩĩ korona tĩraera okorora muntu wĩgĩte gĩntũ kĩmonu tariga abĩgĩte ase ĩrayaye ĩki nĩ gĩntũ gĩkũmũkinga ye mwenyewe ase ogotanyora orwaire obwo obobe. Enamba ende tunajua kwamba hii mkutano wetu tuko na mchanganyiko wa kabila ambao wamekuja kutufariji katika boma yetu hapa. Kwa hivyo unapokuja hapa mbele, saa ingine uchanganye lugha, wale wengine ndio wasikie na wao umesema kitu gani. Ase kenyoro giaito iga iga na mona ase ogosiriki kwa omong'ina kwaye ekanisa ntogocha gotwara amang'ana amange lakini twataka abanto babere baicha na abwo igo bakogwakirisa ekenyoro giaito kia matutu engima ase eng'encho ya echingaki naende ntogotwara nkwana buna twateba oyo minto ombigo nabo igo na omong'ina Ruth Maronga mbache barwo omogano iga bwa omong'ina omwabo naende nabo ntagete kobatangasera eng'ana ende ng'a nonye tore iga morembe tori nse ekero omorisia ombigo agocha echi na echipa nkiachira abanto aba nabo pioneers ba esikimu eyi bachete bagatongora riraba eri korwa amaboko ya abasongo abantu aba bamenyire bakorire amang'ana amanene lakini abange babo bachire na tutaka kobateneni bono nabake baro bono aba mbabwate history baratebe ya Ruth ya omong'ina Tabitha buna batari lakini ntoe tibatoe mogano motambe pole iga mtu mmoja morisi karibu. Abanchwa bomanene abamwaikira iga koruso chinse amonye chinse gonari kubakwani ng'a mbuya mule mwensi nonye turasamabe mbuya mule naende nainche onatenenere bosio iga iga korwa magombane aiga natenenere ase eng'encho yomong'ina Tabitha ararire omong'ina Tabitha amatengi mayo ya munchire Nabanto tomenyete amo, naende nabanto twamenyire nabarabwo engaki etari nke. Nonya nekero twachete iga iga ase esikimu, nigo twacherete rimo, gekogera twaetwe amaremo rimo, togachera rimo igaa. Tokanyora namaremo, togatoorera rimo, egesio ekiya, tokaretwa tokabekwa amo, na abanto abwo bamenyete aa, oyomo oyio ore Onchiri na Tabitha, bakamenya tokamenya amo na igaa iga tosinyaine. Bono bono twamenyire buya engaki yaetire. Bono nyachieni omanyire gocha, ochakire korusia oyomo oyomo. Nyachieni oirire abanto baito, oirire omogaka onchiri, oirire Tabitha, oirire na abande, bachire. Bono nkobatebia ng'a abanto baminto aba mwarorire ayio, Erio nkobatebia pole rema, egekogera tari intwe twanchire ase amakweri ayio gocha, oyo onyaretire nyachieni, naende nagendererete gokora emeremo yaye. Korende tosabe Nyasae oito oyore igoro, tomanye ng'a totashinda goetera ase chinguru chia igoro chi'omo omonto ore igoro, ntobue. Nonya Saitani oyio oimokerere igoro, Nyasae Nyasae oito igoro are, naende natorigereretie, naende natorendete, nabo engaki ende toramenye amatuko atari make. Nigo nare kobatebia ng'a pole sana, abaminto aba mwaikire aiga, mbuya mono ase ogocha, naende komokoirana mogende buya, munya gotosabera, amakweri ayo nare borabu aa. Airire abanto baria barenge abaya, nkoera bare. Nonya ninwe tonya kobabarera abagaaka bachiire aa gose abang'ina bachiire aa, nabo morarore ng'a ntobwate egasi. Igo bono komokogenda, motosabiranie, nderi Nyasae amakweri ayio ayaire ng'ora, abanto bamenyerine mogocha monyore abanto mbaroo. Mbuya mono Nyasae tiga abasesenie komokogenda. Abageni b'omong'ina Tabitha mokeira eyoma yaka. Nabaire eng'ora mwensi, amo nabana baye baonchiri na ba Tabitha. Mbuya mono, omong'ina ominto Tabitha, tarehe moja nari twatera ase ekanisa yaito, nere agantebia ng'a korwa ng'enda America nderaikera ebasaka. Tokaba togokwana nere, ere narenge chinguru, ngocha arenge mwane. Twasoma eleseni, twasoma ebuku, omboria aria are ime na inche namoboria aya are ime. Baminto na ogokumia, twatigaire iga twarenge abange naende twanchaine, bono bachire. Korende Nyasae tagototiga. Omong'ina Tabitha nare gosaba, naende osome ebitabu biaye, Nyasae namanyete. Ekero agochia gokwera, akaba bobe, omwana oye bitutu agankania mama tocha gogocha aa gogokwa, mama tayeri tai mama oria. Kera nkani nkamotebia, Tingocha yagankani yaya. Basi bakagenda nyagitari, ekero bagenda nyagitari bagenda nyagitari, agantebia kwana na mama, rero natimogete. Togakwana na omong'ina Tabitha, agantebia Ruth ominto, nkoigwa nde amariogo, na Nyasaye nandwanererete. Nyasaye karanche ngocha nde tororane. Nkamotebia, Tabitha ominto, ngwakwanire buya ee, tokore ogosaba. Togakora ogosaba nere, ekero twasamba ase esimi, ngakora agantebia buna antebeti, tororane, bono ntororaneti. Nyasae oito ore igoro, ekanisa yaito. Buna moroche ere iga, iga yarenge abanto barenge oo, twarenge na omokia, tware gotebani twagenda amo. Oyonde ase oyonde iga akoboria nyagete kayia aria, ng'ai nyagete aria ere toko tokore eke komo. Bono, Nyasaye namanyete, abana ba Tabitha, kora omokia buna Tabitha are gosoma eleseni, Nyasaye nakamoete ekiya akamoete motamanyeti. Omwana omogaka, Evans, Nyasae akorende, kwarendire mama omino sana, kwamorendire nonya abande bakare ime yaye, kwamorendire kwamwegendereirie buna omoibori agwenerete kwegendaneria. Na omwana bitutu, nere omanyete eki ng'ina akoria, onye kwamotomeire ebesa, nere omanyete ng'a rero nkoria are gose tari koria. Tabitha ominto konya oikire ase atari kobeka chinyeni enyanya, mbitutu omanyete. Na abana baria bamwabo bonsi, mbamosangereti. Tiga bono tosabe. Tata Nyasaye, na Omwana, na Omoika Omochenu, obuya bwao bwaikaransire naintwe ase emiaka eye. Korwa ekero twarenge abake, tware kwegenderera, tware gokora emeremo yaito namagoko, goika bono iga. Tabitha ominto ochire, omong'ina Trubena nagenete, Nyasae oito, totiga abana baye, totiga eamate yaye. Naboigo naintwe abwo tore moyo, igo togwesabera ng'a Omonene, Tokonye ntosoe ase ayare amabe, otokonye tonyare koba tokobwatia tonyare koba abaronge. Aria ase omochie oria toganyete ase emiaka na emiaka, tosoe togotera naye Haleluya, Hosana gochia igoro. Twakoboririe ayio amake, abanto bare omosangererekano oyo, baremi, bae enkoro y'okomanya ng'a Yeso Kristo nakwete akaba ase amaroba, naende akaboka. Bono twetigire inse y'ebisanyi biao, chinsa echi tobwate omosangererekano, kabe amo naintwe. Amakaiko igoro abwo asore, ase obwanchani bwao nobwa Yeso Kristo oyore Omobori oito. Omong'ina Ruth mbuya mono ase ogosaba na ng'ana engiya. Omorisia mosomi achiche gocha aa korwa Mekenene ekero omobere oo na church choir ebegete eraini iga. Omorisia mosomi inchi gocha. Ng'ai omobere oo nere? Ehe, teiyo. Mbuya mono omonyakerogo ase okoa ribaga ase engencho y'okorera oyominto Tabitha mokeira onchire ase chingaki echi chiaikire Nyasae amatuko aria amoete ararire. Tokoirania Nyasae mbuya mono, amakweri aya naike chingaki ekero atatware kobua konde ase obogima bwaito. Ekero Yeso arairanie oboruoti bwaye ase chingaki echi, nabatware gotebia eamate na abana ba Tabitha, Nyasae abaremie ase onsi na bionsi, egekogera nere obwate okobua ase chingaki echi. Na ase omosangererekano omogima amatuko aria Nyasae anchire atoire, tomanye ng'a ng'aki tokomenya, Tomanye ng'a Nyasae nere ore nokobua ase amatuko aria make atoire. Nyasae atomentere, Nyasae atotenenie boronge, totenene boronge ase onsi, ase engencho y'ogotenena chingaki echi chire chinkong'u. Toike chingaki chiria amakweri arasekererwe, atatware kobua konde ase obogima bwaito. Nyasae abasesenie. Um, mobirona mbuya mono ase eng'encho yogotera okuya naende aye naro torabe togokora mono. Eh, abageni baito mokona gocha, clerks baria baito more iga aria toretere chiripoti buna abageni bagosoa erinde tomanye mbarabwo twasoire nabo basoire ase omosangererekano, buna bono omo public service board chairman ase Nyamira county yaito, noare iga iga omorisi Peter Kireri, Karibu sana chisike nyumbani. Narora omwesimigwa Kegoro Bwogero, nare igaa, narora chief oito bwe sub-location Chaki, noare igaa iga. Ayande totaraika, narora esub chief ya Mekenene sub-location oyominto George, noare naintwe igaa iga. Mbuya mono sana. Ase baria bande totaraikera, motoe amarieta rende ntobaisa komocha korwa. Bono ntobwate program ende ye chikanisa chiaito chionsi pi. Ase eng'encho ye chinsa, enchera toragende motwabere. Abanto bonsi pi bare abasasimi ba PH, abanto bonsi pi bare abasasimi ba PH, ng'ai bare ase bare omosangererekano batenene? PH ase matutu sub-location engima, ng'ai bare? Abachire iga aiga. Ah, PH, inua mkono juu. Muko na sisi, mbuya mono sana. Moroche mosangerekano? Aya, mbuya mono sana. Catholic Church, ase matutwe ebetete engima, baria bachire abasiriki, ng'ai bare? Asante narorire Ongeri noare iga aria, na abande, mbuya mono sana. Abanto baminto abaya. Ntobwate ekanisa ende ekorwa ng'a Miracle Church, gose Miracle and Wonders Church, ng'ai bare? Nao more igaa, abanto barari buya, Nyasae abaseni more keriri buya, mbuya mono sana. Bono ase matutu STAs chionsi, baria bare aa bonsi pi, motenene, aba STA matutu engima, musimame kwa pamoja. Aye kore omosiriki o STA, simama tu mahali ulipo. Tenena kamoranche, mosiogope nyinyi ni wasiriki wa STA, eh, ninwe aba, imoki nainwe amagoko naende nainwe mosiretie omosiriki oino, mbuya mono sana, asante. Ah, ase ayio onsi, ntorete head deaconess ase edistrict engima, ng'ai are? Nare omosangererekano oyo? Ee, karibu Elizabeth Orango, inchuo gocha. Gagocha omorai bwa abarisi bonsi ase edistrict engima, abwo noo oyominto chairman Daktari Peter Kereria agochera. Ee, nomosani are, naende korwa ecounty nomorai omonene, ase ere buya ekanisa, naende nere ore echairman ya elders council. Bono nachire chitebe echi chionsi after omosubati oyo nere nachiche akwanie abanto. Naende nkominyoka are ase Elizabeth. Abana ba Nyasae aba tore ase omoyega o mama Tabitha Onchiri orarire, nabo nare goteba nainche ng'a ng'ora ase eng'encho y'amakweri. Ekero omorisia akwana aiga, omotang'ani oyo otoigorera iga akwana ng'a kera engaki nebwate kera egento nkebwate chingaki chiaye. Okoiborwa nkoro, na okorara nkoro. Igo nabo nare kogania abana ba Nyasae kera oyomo asare, omanye ng'a buna gwachagete ase okoiborwa, naende okorara nkoro ororo korokwo kore lasima. Eke nare gotiga ase ebirengererio biaino nkeri ng'a, ng'aki rende ogocha korara, okorera ng'a iga ere buya otindekwe buya, oenigwe buya, tobasa kobwekanigwa omwana oria orekeire enda ya ng'ina. Amang'ana ayio iga asoa ime yane, nanya kwerengereria ng'a igo ogokora nakwo kare okw'engencho kobua ogochaka. Tintageti koira amange, nabo ntagete goteba mbuya mono ase baria mwacha ase eng'encho y'omong'ina mama omodikonesi bw'emiaka emenge oyotoereiri tobwatete egete eke bono. Naende ekero mokogenda, mogende n'Omonene, na inche nabo nare koira ribaga ri'ogosaba. Erwoti, twairaneirie mbuya mono. Amatuko kwaete mama oyo orarire koba amo naintwe aikire omoerio. Ntobwate ogosemeria ng'a emambia eyemo buna narora eyorochie erikire aria iga agoteba ng'a naende ntoumerane nekeene ki'amang'ana nkwabwete amakweri. Igo kwabwete amakweri gotorokia ng'a ense eye igo tore abaeti Ekero torarare nokwegena, ntoboke, notobokie erinde togende inka gwatoroseire. Bono abaiga twatigara, tiga tonya kweuna-una enkia ng'aki tokorara. Tokorara ase okoboko kwao, nabo tware gosemeria ng'a ntoumerane amo naye. Na twasemeria ng'a omong'ina mama, oyo kwaete ribaga ri'ogokora emeremo ase ekanisa emenge, ekero ching'aki chiaye chiaikire ararire, nabo tobwate ogosemeria ng'a igo igoro egogete. Ekiagera ogokwana ase amariko ng'a ekero omochenu akorara, igoro nigo ekogoka. Bono tiga tonakweriga-rigia Omoika Omochenu obe ase tore aba tore moyo, erinde tonagweitie ebibe biaito, ekiagera birobio ebi tokobinywa buna amache ase ense eye embe. Tokorara, torare ase ensemo yao, toche koumerana nomong'ina mama. Nakwo ogosemeria gwaito ase erita ria Yeso oyore Omobooria oito. Mbuya mono, omonyakerogo, abarisia mwang'a ribaga mbuya mono, buna ateba inche na omonyakerogo bwa abarisia be district ya Matutu, ase mokoyone Tabitha arenge omoshiriki, abarisia more maate nenango baria ntenenerete ba Matutu, tenenango ekiagera ninche echairman yabo. Tenena, igo mbuya mono, mbuya mono, mwa mwasaliuti iga. Mbuya mono. Naretire pole ase eng'encho y'ogosiria kw'omong'ina Tabitha, baria twakinire iga iga twaiboreretwe aa naende twakinire ekanisa ya Matutu igaa, ntomanyete emeremo ya Tabitha buna yarenge. Ekero tware korwa Nyandoche ibere twacha ekanisa Matutu aa, Abang'ina buna Tabita na abande batimokire na abande baroo nabwo bare gotoa erongori twanywa, twatara twatirera egetiro ekiara riria pigipigi nchiarenge tware gotara amagoro, twagenda emosangerekano bw'emesa mambia, naende twakorera ekanisa oo twairana. Bono natebirie abana ba omong'ina Tabita, mokoyo one, iga are kondora ande onsi ase akondora ta goika nkwanie, natebirie pore ase ogosiri kw'omong'ina. Ekero narigereria eprogramu eye korwa magega igaa, baria mobwate eprogramu morigererie korwa magega siko siko magega kabisa, emessage nere erikire oo, ntagete nsome, erikire egesongo ti tindi gochi koye translate lakini ekero omonto asirire nabo abanto bako immortalize omonto ororekana buna noo are nainwe. So bono tiga to assume ng'a oyo Tabitha ogotebia abanto baye, iga agoteba ng'a this is this isn't the end my children, I will see you again. Maybe not today or tomorrow or next week, but will see you again. This isn't the end for I will always be your, in your hearts and thoughts. I will watch over you like I did when on earth. Esentence nere y'omoerio inse ntagete nsome y'omoerio nkorere This is, this isn't the end. Trust in the Lord, He will give you peace of mind until we meet again. For the Lord our God is mighty, wonderful, and magnificent. Oyo taiyo ore omoerio. Abakristo nabo twegenete ng'a omonto kararire buna omong'ina oyo, emeremo yaye emiya ekomobwatia, otimoka korwa ase obokoreri bw'ense, emambia y'okobokigwa omong'ina nache koboka. Ase engencho eyio nainche natebire pore ase abana b'omong'ina Tabitha, eamate yaye na abachokoro, Mosemerie Omonene, buna atebete iga ng'a mogenderere komokorera Omonene buna nainche namokorerete. Omong'ina oyo okorire emeremo emiya ekanisa, otokiniri twensi aba tore igaa, nabo aigenete ng'a emambia eria akoboka, nanyore abana baye baroo. Nabasabeire ebisio bi'Omonene, Omonene nabasesenie, mbuya mono omonyakerogo ase okong'a ribaga, Ase engencho y'ogotwara abairi abange bakoenigwa rero Friday, naki kiagera nasaba ribaga na ngokora korwa nkogenda ande amatanga ande nyamba aria ase omosani one omoiri one omo ogasirete ororo. Omonene nabasesenie, omochairman narue erongori yane, Omonene nabasesenie mbuya mono ase okonyorera ribaga. Mbuya mono, mbuya mono, ntomaete mobwate emeremo emenge. Asante sana naende kwa niaba ya abarisi bonsi, naintwe twarorire ng'a naore amo naintwe. Omorisia omonene bw'ekanisa ya Omong'ina Tabitha, oyio ore omoelder Daktari Nyagaka, noare naintwe aa Benuel, nere nabo tware gosaba atenene, ekiagera ngosuka tore korwa eprogram ya nka togende isiko. Abaminto abanene na abake naende nabakwanirie mbuya more. Inche ase amarieta nkogu Penuel Nyagaka, na oyomo bwa abarisi be ekanisa ya Matutu SDA Church. Na inche nabo nkorera buna abanto bande bakorera, Igo nachete ase ekanisa eria inde omwana omoke, Tabitha nabo batorera, nabo batoikire iga ase tore bono iga naintwe twachire gotenena buna abarisia. Igo. Ntinkomocha korenta pole yane ase efamiri ya ya Onchiri yonsi engima. Naende rende kwa niaba y'ekanisa ya Matutu, twasiririe eshujaa, twasiririe omonto oteneine buya, omodikonesi, naende omo omo omonyakwaya omanyete gotera buya mono. Pole, pole kwa familia, naende pole ase twensi mbuya mono. Sobo onchiri, sobo onchiri nyamache bono, nyamache, abanto barwe nyamache, naende ekomochia koba gionseri bono, bono abanto barwe gionseri barabwo motenene ekero to we are assuming ng'a abwo nabarwa sobo marehemu Tabitha, igo mokorakira. Lakini baria barwe sobo onchiri, tenena moche bosio aa mwensi, kamoranche. Obwango mbobakonye. Abanto baria bare goaka chibicha ng'ai bare? Kamoranche inchuo, kai, namore inchuo bono gocha iga, rigereria gochia bosio aa. Ase more mwensi pi kamoranche mochiche ekero naende engaki ende tekari. Iga ng'a eprogramu iga ere ang'e koera. Na baria basoba omong'ina Tabita mobe ang'e, egekera ng'a ang'e tore tobarangerie. Mbuya mono. Akai. Chigocha, chigocha bwango bwango kamoranche. Karibu, karibu, karibu. Mbuya mono, karibu sana. Aba mbari barure sobo nchiri. Naende nimaete aa nabange bare baikaransete, aba ne representatives bachire. Gaki kwania omoyega oyo bwensi pi, naende nainwe mobaakere esaruti buya mono bakwanie ango. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono naende mbuya mono ase ogoika. Bono igo nkobaa ribaga erimo rioka, kamoranche representative eyemo yoka. Okay, mbuya mono. Moyo moyo one, moyo ready. Mbuya mono abanto bande ikaransa, mwaakirwe ebicha korwa aria, mbuya mono, mbuya mono ase eng'encho yokoba abaigweri. Naye omogaka okei sana, roche tindi goikaransa. Mbuya mono. Na inche baria bare iga iga ase ensemo ya Soti iga Matutu, Naboigo nabange abwo barure chinsemo inye ase engencho y'erieri y'oyominto Tabita, igo ndatebe ng'a bore sana, nonya nabatwaru maate, igo twakumeti ng'a Tabita orarire ng'a ee, naki akorete akarara. Bono igo twaba nogokumia okonene, lakini bono rende yaikire orarire. Amariko aya agoteba ng'a amaene kere ng'a kera egento nkere nengaki yaye buna oria omosomi asoma, ere bono okoorire esira. Na intwe bono buna twaruete nyamache, igo twacha korora kirori ng'a amaene orarire, twanyorire ng'a orarire. Amaene Tabitha nomonto bwanchete ring'ana mono sana, nonya inche ekero arenge goicha aria maateka, nabo arenge gotoumera, onyare gokwana amo naintwe ase ring'ana buya sana. Na bono iga nanyorire ng'a mwamotogire iga arenge omonene bw'ekanisa, natebire ng'a amasabo aito ntwensi nanyare gokora emeremo. Igo ngoteba ng'a mbuya mono ase abana baye baria atiga ase obosio bw'ense, naboigo naintwe aba twatigaire, igo togosaba Nyasae, nere ore nokobua. Intwe ntori na kobua konde gwensi. Amariko agoteba ng'a twensi pi ng'a goika torare. Abanto abange bagochia ng'a mpaka arare, ochaka gokumia ng'a Ing'aki arakore arare? Okorara okore ase kera onde bwensi, ingaki ende yonsi. Lakini bono intwe aba twachire koba kirori, nairaneri ng'a mbuya mono ase abarisia aba aiga matutu, naboigo na Sotigia aiga onsi, boigo na abakristo bare aa, na intwe motosaberanie baria togakareka. Mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono omogaka, mbuya mono sana. Takwaneti buya omogaka? Mbuya mono. Abanto ba Gionseri bono inwe nainwe inchuo, abanto bonsi korwa Gionseri sobo Tabita. Kamoranche inchuo gocha, na omongwana nare eh, naye inchuo gocha. Twasiumu ng'a Gionseri iyo mbaiyo, o igoma, igoma. Abanto ba igoma bono inchuo bonsi pi. Karatiga narangeri baria bagokwana, batatoboka, omong'ina amasiko ng'ai are? Omong'ina amasiko naro oo? Tabita ominto, mwana ominto ekero nachete omochie oyio o tata, tare korokwa Tabita, Tabita neriria ebatiso ria Nyasae. Naende tare korokwa Mokeira, Mokeira achete kweroka ekero achire bw'Enchiri. Iyare korokwa esese y'omogaka, omogaka atugete esese yarenge y'egesongo are gosibera emenyororo. Bono esese eye y'egesongo yabutorete emenyororo omochie o tata, kora gosoka abaya. Tabita ominto ore koruga nembori, oruga ne ching'ende, orentera nyakang'i gaki nyakang'i omwabo yarenge esimba. Abai moiseke akwera ronde, omoiseke akwera ronde omomura akwera sobo. Tabita ominto nesimba, esimba yabwatirie eyende, esimba yaminto. Oyo omongwa oria opresent masiko akwane edageka eyemo. Mwenye umesimamia matanga, my brothers and sisters, Wakristo wote na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena? Hamjambo? Mimi nimesimama kwa niaba ya mamangu Elizabeth Masiko ambayo ni mgonjwa na nimetoka Western, nimetoka Western na nilikuja na watu. Simama tu muwevu please. Sitaki. Ndio wale wametoka Western Vihiga County penye nimesaliwa, penye nimeolewa. Tabita ni mamangu. Tangu nisaliwa hajawahi niita jina langu, ananiita mtoto wangu mpendwa, na mimi namuita mamangu mpendwa. Kwa Wakisia mwingii kwa nyumba za watoto wenu, lakini mamangu marehemu aliingia kwa nyumba yangu, tukampenda, alikuwa anatupenda. Yule mwenye ako pale ni shujaa, na tuombe Mungu amuweke pahali pema mbinguni kwake. Mbarikiwe wote. Jina langu naitwa Ann Kadenyi omwana omanuguti mbuya mono. Asante. Ribaga ngoete omanyete Okay. nerimo ritigarete. Yeah. Tiga ngo ekanisa ere nere rita. Mbuya mono ase ribaga eri, omong'ina Tabitha ne aunty yane. Nintwe twabwaterana ase okomorwaria amatuko amange, aria omochie o Nakuru na Mayaka. Pole sana ase chikasini chiane, pole sana ase chianti chiane, oyo na omong'ina orara esujaa. Gocha nare mahali pema peponi. Inche bono ribaga riane rierire, ndete koba very brief, igo tiga ndie oyo hand over microphone ase omwaka tokore. Asante. Mbuya mono sana ase ribaga, inche na Apeli nkorokwa. Apeli na omomura omonene, oyo omomura omwabo Tabitha okorokwa Nyakangi. Furthermore, Tabitha oyo naende, ekanisa nere akorokwa ria Mayaka. Buna mokoigwa omwana oria okorokwa Mayaka. Iyo onde oyomo bwabarisia ase ekanisa eria. Bono, iyo ndatebe ng'a omong'ina oyo natokorerete amaya Mr. Chairman, na omong'ina orenge omong'ina bwa eng'encho, ekero ekanisa eye yagachetwe, mama nachete, nere otoreterete amaoga to that church. Agatorentera ebitambaa to that church. Ande akamanya goteba iga, ekero ekanisa eyio eraere, Sang'ina oam nere oyatebete, ing'a nabeke chitairi chionsi pi. Ekasi niyane mayaka, ase egasi engiya mwakorire na abana bande bamino, Nyasaye atiga ase ninka eye, ase ni abana ba omong'ina, naende mogwe enchera omong'ina oria abwate. Igo rende, nigo ndabatebi ng'a Nyasaye atiga abeke okoboko, ekero enka yaye enyare gotenena. Omogaka oyo akorwa ng'a Sang, nere omwabo Julius ng'ono ntwanchaine, namoire ribaga. Thank you. Okay, mbuya mono sana ase okonyora ribaga omura one. Inche magare Julius Mayaka, omwabo Tabitha, inde namba isano ase enyomba ya omong'ina oywo bwa Nyamoita, tore six, inche bweka na abaiseke batano. Okay, gocha ase Tabitha, omanyete ase eng'encho narenge inche bweka nanywomereti bunde class ibere. Bono ekero nde Machi Masuri Primary, nyore abana banyakunda abo ng'a baba tonkwanie konywomete, omonto onyore nywomete kare tagokwanigwa. Lakini rende my sister agantebia ng'a bono egento ogokora, naye ogosoma bokong'u bokong'u, bokong'u bokong'u. Ngasoma korwa class isato mpaka nane, nare koba namba moja, nkaenda esecondary, nkaenda ecollege, nkaenda obwarimu. Ngaki ere yonsi, ekero gotwara amang'ana ya ogotaka komanya, I used to come to my sister here. Ngaki rende nankoragechigwa nka omoyo one ore omoke sana, namoakera esimo antebia ng'a tiga tokwane aye. Ngataka kondima oboremo, ekiagera bore obonene sana. Lakini nigo okore chibesa ngasinywa. Tabitha agantebia, genda orwe oboremo abwo ekanisa yagachwa, igoro ng'a riria Mayaka SDA. Nkarwa rende amang'ana ayio akaba. Oyo na omonto orenge a man and half. Not some men are not even as strong as he looks. Omonto, omanyete omonto nare nyora omosacha. Omwana agotwana ngokotera nde iga iga. Nyora omosacha lakini ching'encho ne chia omong'ina. Omosacha ching'encho ne chia omong'ina. Nasomiwe naende tekoigwa. Iga ang'e buna ekero omonto oete abana ekerasi ime, omwalimu okogwana echoka abwate, oyomo onyora A, oyoyo oyomo onyora E. Naye buna oikaransete iga abwo, na obogenki bogotebereria tokoboka mambia ng'a ng'a aria iga arenge iga yarenge iga, eh, nyora A ango, karwa E, eh, karwa E. Tabitha, ekero achete iga iga, kende nkiarenge omochie oria, iga akaonire erongori maate aria, iga anchire ogontogia sana, ache atebe abanto chintera bono abanto bare kobunya maate aria ng'a, monkwanere omwana ominto. Amora yaani nere ogerete ngacha koba buna nde iga, ng'a bono naende onye gakondentera mpaka amarangeti nka naende inde omwalimu nkumia ng'a ah, aki tingokana nase nabeka gochia iga abwo. Mpaka ekero giapona ase engaki ere yonsi, nkagora esari. Yaani embegete na eyaya nkorete iga gento ochire bono, tiga arare buya ase achiire. Okay, chairman edakika eyemo, abwo omanyete nabatebete korwa iga iga noe egasi ere, tiga ngoba Caleb Momanyi Mayaka, lakini anga naboche amang'ana. Tiga ngwane ndere omwana one. Oyo nomwana one ninche ntigarete ng'ina moka bono iga. Kai, togotiga ndere buna narenge. Gaki abana ba omwana one aya abageni ba omwana one bonsi pi mbuya more. Gaki tari ogwancha goeta Tabitha one, Tabitha one ekero anywa ekero nanywomete naro nkarabisete Tabitha one. Inche iga nde ng'ina moke, korwa goma, iga lakini nimanyete ikonge. Ikonge rogoro naruga naeta iga nacha korora tore na omwana oye okorokwa oria ore oriete omogaka kare kerumba aaria eeh naki bono narereire abana bane sabereria abachokoro bane barande buna emuru buna Tabitha arande iguga. Yaani obuya obuya bwa omonto obo okomorua magega buna mogoteba. Mbuya mono naende mokogenda mogende buya, Nyasaye motige enka eria erande buna emurwa eeh. Amarieta ande ateba ng'ina ase mong'ina ogiki korugoma. Mbuya mono, mbuya mono. Omogaka nare aa ore ise DC, erieta riansire iriaka riambachire, mosiri matoke, ntokoe ribaga nyuma, ribaga riao ndiro. Mbuya mono. Bono na inche na inche nebeke engori igoti, bono nasomire. Abaigwa bonchiri ng'ai bare bonsi bacha? Abaigwa bonchiri. Naende abaigwa nabo banchete kwoga sana, nabo nachakera. Bakoro bakwane iga kabisa, ake esaruti kabisa isaine. Buya mono. Bono inwe ase eng'encho more abachokoro, tiga ngo ng'ange omonto oyomo gose omomura oyomo na omosubati oyomo. Abande momanye goikaransa. Very good. Ase eng'encho babwate ogotera mbari gokwana tera. Ogotera amo gogwanchera. Very good. Karibu karibu mheshimiwa. Karibu sana. Tera bono bwango. Cannot now. Go. We'll never part again on the other shore. We'll never toil again in the city square. We fountain ministers shall rejoice forever, bringing the ships to Jerusalem. We'll never part again on the other shore. We'll never toil again in the city square. We fountain ministers shall rejoice forever, bringing the ships to Jerusalem. There's a crystal, crystal river flowing, flowing over to the sea of glass, and its fountains are so gently streaming, and the saints are gathered over there, over on the other shore, never more to roam. There's a crystal, crystal river flowing, flowing over to the sea of glass, and its fountains are so gently streaming, and the saints are gathered over there, over on the other shore, never more to roam, more to roam. We'll never cry again on the other shore. Forever we will sing in the city square. You fountain minister, boldly sound your trumpet, bring in the ships to Jerusalem. We'll never cry again on the other shore. Forever we will sing in the city square. You fountain minister, boldly sound your trumpet, bring in the ships to Jerusalem. There's a crystal, crystal river flowing, flowing over to the sea of glass, and its fountains are so gently streaming, and the saints are gathered over there, over on the other shore, never more to roam. There's a crystal, crystal river flowing, flowing over to the sea of glass, and its fountains are so gently fountain minister, do no longer weary. Bring in the ships to Jerusalem. Let's all arise and feet. There's more work to do. With courage, let's work for a loving King. You fountain minister, do no longer weary. Bring in the ships to Jerusalem. There's a crystal, crystal river flowing, going over to the sea of glass. And its fountains are so gently streaming, and the saints are gathered over there. Over on the other shore, never more to never more to roam. There's a crystal, crystal river flowing, flowing over to the sea of glass. And its fountains are so gently streaming, and the saints are gathered over there. Over on the other shore, never more to never more to roam. There's a crystal, crystal river flowing, flowing over to the sea of glass. And its fountains are so gently streaming, and the saints are gathered over there. Over on the other shore, never more to never more to roam. Bakoreti buya. Ah, bachukura aba nabaya. Bachukuru kubabwate nabaya. Very good. Abachukura aba you have done your best and this is best. Very good. Chisemo nare kumanya muche mutere na inu Uganda arore buya. Nchubwango chisemo. Semo chio nchiri. Mwachire. Magega bare bono. Doche mbaiyo. Nachira abantu abao. Ng'ayiare. Aka ee bamura. Naende size nere eye. Chigocha. Eh? Nakio bateba. Bakwani ogokwani gokarenge gokwabo yomo bakwani. Abantu abamunene mwachire kolera mokoyone abantu bamunene mwachire kolera mokoyone nabakwani bwairire buya bwairire naende mokoyone mokoyone orarire koyone yararire gwetera musibati omwabe karakwa akarumbu akaja kumurera nairanete moroche gochio mwanyire korwa ase oboiko bwense ngoteba abana bari ba mokoyone kamoranche moigwana nenka naende mogite enka muno mokoyone banyigitete ari ense yonsi ekababuya naende ekorigereria arora bamate bari musinyene bakorigereria barora abana bari batigetu chintakana mbuya bare enka yane gekara ogembo erieta riane gonkoro kuchoeri nyasetie abana bane bari narora mwacha iga iga ng'ai more motagwati tenena mobakwani tenena mobakwani abo ni abana ba Tabitha abo abo bakira bakire ku rupore nona torega gotora amagwencha. Korende Nyasae taiyo ororo ng'a nogotara tore, nkonyegera tore. Nkobatebia mbuya mono, Nyasae ng'a abarae buna mwachire iga, ekeombe eke korera mokoyo one, Nyasae ng'a abarae abaike chinka chiaino. Mbuya mono ase obotegereri. Mbuya mono. Esemi eyio tekwaneti buya? Nare komanya ng'a abang'ina rome mbaro, abang'ina rome onchiri ritang'ani mbaro. Okay, abang'ina rome marehemu barabwo mbaro Tabitha? Mbaiyo. Ng'ai bare? Don't assume ng'a mbaro, ontagete practically ng'ai bare. Nachire chianti chia chionchiri nchiro, you know we don't want to take chances. Chianti chionchiri nchiro. Bono tiga nchiche abana baria banyuomete bw'onchiri, na abange more, mwensi korwa maate mpaka chini. Tata mokene karibu sana. Naye bwekore. Abana bari inchu bwango komora abana mwaigwera mwatacha bwango. Beka beka orwancha gaga, beka orwancha gaga. Naende nkorengereria ng'a mo understand ting'a inki togokora. Igo onde tabasa kobeya. Aya, mwakwananiri, ntobwate time bono mbuya mono. Bono basariuti, bono sariuteria abageni aba ba nyokobiara bonsi iga. Elikana, kwana ribaga riabo, abanto bande ikaransa kamoranche. Mbuya mono. Aye Patrick, gete nonyuomete aa nki otare nki otari gotenenera? Tamanyeti? Abanchwa b'Omonene mbuya more, nonye tore ase amabe, ngokwanani tore. Ee, igo tobwate ogokumia na ogoichana, omong'ina oo buna arwara na amenya bwona aria maate, buna tokomoira nyagitari goeta goeta, buna tokomochenchi korwa general komoira bosongo, nintwe toroche obokong'u mpaka twarorire buna akorara nao tore komo. Eki nakumirie nekemo. Engaki eye nenkong'u, korende ase abange baria batamanyeti, inche nkorokwa Elikana, igo onde oyochoeria araka, oyomwabo Paulo bosire, nario moramanye buya, inche omoke, oyomwabo Paulo bosire. Bono ekiatokire iga egekong'u, Ninkeria ense eria ya kare tari ere eria tware gotara omwaka omogima otari korora kende. Nsomere ase Isaya isano, Isaya isano ekebungo gia ikomi na kane, toigwe ngonga itore ake iga ekebungo esinini nkobaa. Isaya isano, ng'a obwate egete ebibiria. Onde taiyo obwate ebibiria? Ing'ai rende are? Kerigi bono, ase ase tome riria agenderete korigia egebungo, ase aywo Eh. Eh. Ase ayio ase abakure atonirie Na gwasamia omonwa oye goetania ekerengo, na ase baria bare obonene ase omochie oyio, na emeganda ere ororo y'ogokumia, na ebiombe bire ase omoganda oyo oige bire neburuburu enyinge. Ee. Baria bonsi mokonya gochenga ase emechie eyio, motirimboke gochia ase ayio. Bono renda rende bokong'u, atonire mono goetania kende gionsi. Riria mokonya koigora ekende, abanto bankoba korwa Migori ng'ai bare? Batendene bwango, abanto ba Migori baimokie omogoko igoro. Ng'ai bare? Arari, Abaari, na nabaru bosongo masongo, masongo, mbuya mono. Naende tiga mbatebi, gento nkeri kiaborete omong'ina, etwakora egasi enkong'u, lakini monto tari komenya ase esauri ye chinguru chiaye. Gaki, eh, chinsa chiarire, Abarumi ikomi na inye isano na ibere yoka. Morandi naro Nako- okorande. nakorire. Yaya. Nakorire. Ogoita- Tiga asome eki gioka. Okay. Nkore. Eh. Soma soma bwango. Soma rende bwango gaki. Emechando nero. Inee! Ekero omenyete, igo omanyete ng'a obwemenyeti, okagete chinguru nechiao obwemenyereti, nechiango? Onto monto nare omanyete chinguru chiaye? Ee, monyoka rende. Ee. Abarumi 14 verse 7, Ekiagera onde tari ase egati yaito ore moyo ase engencho yaye omonyene, na onde tari ogokwa ase engencho yaye omonyene. Eye nemepango ya Nyasae yonsi. Igo tari ere onde twatema ase emepango tomobeke tomoe omoyo egasinya. Nyoete chinsa chitaera anga nabatebia mbuya mono. Sana. Bono, ah, amura, Nyasae nomonene. Onye Elikana nere ogokwana iga, Nyasae nomonene. Nyasae akorusia abanto ase are ng'aki? Akong'u. Elikana naintwe ntwarue orero noo tore naye. Asante sana. Patrick. Mbuya mono mbuya mono omwalimu, ogwateba ng'a nainche nonywomete igaa, nonywomete igaa nainche. Nabakwani mwensi mwacha korera Tabitha ominto mbuya more? Mbuya more nkwane iga mbuya more mwensi pi? Basi, inche igo nkorokwa Patrick Kibagendi Osero, momaete? Naki mogocha mwandoka? Naomi omosacha nanywomete bori narokirwe Naomi bono. Ee nabo mogocha mwarandoka Naomi. Kwanza ase efamiri ya Onchiri nabo twarenge ariri riria omosikari asirete, poleni sana. Lakini omong'ina okorora konyosukirie amatuko, igo gaki noboremeri tokobasaba. Bono twasaba ribaga eri because buna bono nkorwa iga nyambane, igo nkorwa Mwongori, Mana kogenda o Ishmaeli Kineni, mana kogenda Nyabiemba. Bono amatanga abuchire, naende gaki nere eye, tari ere eye moroche? Tokominyoka esimi eria konya erimete bono yokire, bono nabo bono nkobwata chisimi chiaino eh, onye konya tindi kobwata bono nabo nkobwata, sababu engaki nere eye. Igo gaki tiga mbasabere Nyasaye, Naende motebe, Nonya inche nonya narenge igaa, naende engaki eye goika gaki gaki, naende naende ntosari naende gaki gaki abang'ina baminto, eh. Engaki eye ntogochia goaka ekura eyemo kabisa. Ben Momanyi buna achire bono obogavana, mbatebie abanto baria amanoti, ochire obogavana, lakini Totanyoreti ekerogo keria tokerusie bono igaa, buna achire obogabana geiche igaa Esikimu, ngaki ende teiyo naende torakenyore. Kwa hivyo mi nawaomba, hii wakati huu tusicheze gaki soka aka ekura torente ekerogo korwa aria geche igaa. Nabo torakore amacheso onyore kiabonyorwa gekoira obogabana. Naende gekoira obochumbe. Intwe bono igaa siasa bono igaa iga bono igaa bono esike motokoba amasiasa. Kama wanaomba ile kubwa wachukue ile kubwa, lakini hii ndogo wacha watuachie. Gose bono mbono mbobe ngokwana omogaka kegoro? Yes. So eke kende gaki ntoekorera egosori. Omoerio nacha na epaara epaara gaki epaara eye nembe gaki. Moiso onde nanyora amatiang'i, naende nkamotebia ng'a mami to matiang'i eye ntogwanchete, lakini kwarosirie chirami mono gochia moino mono ba gose bono baminto mbobe ngokwana eh? Chirami chiabeire gochia kineni moino gochia ekerubo gaki ntotagete naintwe akarami akamo iga na gaete iga gasoke nyandoche ibere gasoke gechauri akwo ngagotokonya? Tinkwaneti buya? Tindi omonto omuya lakini tiga nomanyete nonye ninche ngokumia sana. Tiga Nyasaye abasesenie. Erongori. Naende Patrick natomete naende 2000 shillings gocha Harambee ya nkaria, ntwayenyorete, naende orure 2000 shillings buna erongori. Takoreti buya? Gochi totana komoromia rinde, motakomoromia rimo? Buya mono. Bono ng'a iga chikorera, chikorera chia Tabita chionchiri chionsi inchuo abosio, gokora ngochi nkaranse. Eke nakio egepindi keria egekong'u chisegi chigocha lakini bono twakorire. Chikorera nchiyo. Momanyi nekorera ore. Rigereria aria rogoro. Nagosuka mono. Angalia pale. Oh. Oh. Namanyete. Bono ntakamanyetie egekongo ng'aki ngocha gokora. Chikorera echi mbuya more? Kwani bono abanto bonsi, eh, salimia wote hivi hivi. Wanataka kusikia vile Wakongo wanaongea. Hebu ongea. Oyo nekorera omwana oye nere ore ase omogaka. Amjambo. E, kwa sai mimi nasimama mbele yenu e, ni kama niko umoja deja wa jamii yenu na tunaendelea kuwapenda sana, na ni hivi e, namshukuru Mungu kwa maana tena ananifikisha tena hapa Kenya ili niweze kumuzika Korera. Juu kweli Korera ndo anazikaka Korera. E, namshukuru Mungu sana. Hii inaimanisha Angalia juu uangaliwe. hii ya kuya kumuzika kweli, nasikia furaha sana, kwani Korera amefanya kazi mingi na amemaliza kazi yote mission, mission Mungu amemupatia yeye, amepata hiyo bahati ya kuweza kuitimiza na hilo mission yote ameimaliza. Na hivi wakati amemaliza hiyo mission, ilibidi Mungu amuite pembeni yake, umemaliza kazi nimekutilia dunia, sasa uje pembeni yangu. Na hakika kama Korera iko pembeni ya Mungu. Kweli ni neema kubwa sana kumaliza mission yako na kuenda salama. Na hii mimi nasikia kabisa imenipatia nguvu zaidi, kwani hii inaleta tena muungano. muungano tena upendo tena zaidi. Hii kifo ni kifo yenye inaleta tena upendo zaidi. Na kwa sasa niko nasema hapa, wandugu zetu wa Kongomani, jamii yangu binafsi, juu mama alikuwa eh, mke wangu alikuwa hapa, amemuaga, wameagana na kisha akarudi Kongo. Na sasa na wote wa Kongo, Wakongomani, ndugu zenu, ndugu, ndugu, ndugu zangu wote wako wa mkiroho wa, kwa saa hii wako na sisi, kwa saa hii wako na sisi na wako wanafata yote yenye inapitika hapa. E, nashangaa sana kuona Mungu ni mkubwa ke wakati yenye msikie gisi Mungu ni, ni mkubwa na Mungu ndio anapanga kila kitu na Mungu ndio anapana kila kitu. Leo siku, siku ya leo hii ndo wakati na mi Mungu amenitia dunia hapa. Leo niko na sherehe miaka yangu ya kuzaliwa 66 leo hii leo yenye mindazika korera na, mi, na leo sherehe nakuwa na sherehe mbili, sherehe ya kuzika korera na sherehe ya kuzaliwa kwangu. Sijue namshukuru Mungu namna gani. Wandugu, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee ku, kushikiana mkono kwa mkono na kuhurumiana. Wakati kama ya kuhurumiana, fa tunahurumiana na kisha tunasonga tunasonga mbele. Kifo ya mama yetu ituzi, itupatie nguvu tena zaidi, itupatie tena muungano tena zaidi. Na wakongomani wanasema amjambo, na siku moja najua tu kama mtafika Kongo kuja kuangalia na mie kwangu nyumbani kwangu. Nawapenda sana nyinyi wote. Amen. Asante sana, tutakuja. Happy birthday. Nasema jina yako, amini, siku yako ya kuzaliwa nzuri. Nzuri, asante. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Haya. Ense yetebe tienke bono rero baka bana ba, ba Kongo no bara ense enke kabisa indi sani chiabona chichiri twanchete tware gotera buya chiare korukunga sabatu amachiko saba Buna natebigwa tiga nsabe omwana nachera noyo Henry Rose Rose bae bari bae mbarenga kwa niaba ya Rose nona tene nase family ya Rose nje no muigwa goche nkeye lakini rende bono nache naende mbwate chi nyimba ibere igo mwaka nyonga nonye tagetia ne narupole yaye tiangu twire birenge lia sugusaba omotongi naenda mubori oito twachire ase nkeye y'omwaka onchiri obere gotimoka omong'ina Tabitha otimokire otigere abana abachokoro egasi abere gokora tiango bairaneri bionsi naende obe amo na barabwo ekiara ntwe togwetiga gocha asore naende obagate obarende naende kotorabwatie amachiko ao abo babaire bakorara bonsi emambia eyemo ekero okoirania oboruoti bwao ntobaumerane na barabwo egento ekenene na okwegena na kobwata amachiko ao na ekero torarare turare tukwigenete tuba abana bao batatu itune ntuba abana bao rende omosangererekano omogima rende abairi na abasani bachira obagate na kobasira kia twasubira ayo makasiri terakisi omotorito amen. Buya mono, buya mono. Eh, Mission Brothers ing'ai bare? Momiyoke bwango chimbero. Egere tobutore togende egento ekeao. Abamura bari miyoka bwango. la Farao, Wamisri na farasi nyuma ya Waisraeli, katikati ya bahari liliangamia jeshi la Farao, katikati ya bahari liliangamia jeshi la Farao. Isaka lilia Mungu, Mungu kajibu maombi, bahari ikafunguka, Waisraeli wakavuka, wakaimba wimbo wa ushindi. Mungu kweli ni muweza, wakaimba wimbo wa ushindi. Mungu kweli ni muweza. Msaka lilia Mungu, Mungu kajibu maombi, bahari ikafunguka, Waisraeli wakavuka, wakaimba wimbo wa ushindi. Mungu kweli ni muweza, wakaimba wimbo wa ushindi. Mungu kweli ni muweza. Mungu ndiye kiongozi, safarini usiogope. Ukikumbana na shida, yainue macho yako juu mbinguni. Ukikumbana na shida, yainue macho yako juu mbinguni. Mungu ndiye kiongozi, safarini usiogope. Ukikumbana na shida, yainue macho yako juu mbinguni. Ukikumbana na shida, yainue macho yako juu mbinguni. Msaka lilia Mungu, Mungu kajibu maombi, bahari ikafunguka, Waisraeli wakavuka, wakaimba wimbo wa ushindi. Mungu kweli ni muweza, wakaimba wimbo wa ushindi. Mungu kweli ni muweza. Msaka lilia Mungu, Mungu kajibu maombi, bahari ikafunguka, Waisraeli wakavuka, wakaimba wimbo wa ushindi. Mungu kweli ni muweza. Asanti sana. Wapi Bosibori? Where is Bosibori? Bosibori yule ametoka US saa hii saa hii. Usalimie tu na bwana yako. Wewe iko hapa. Chief karibu sana. Hayuko? Bosibori taiyo? Oh, good. Nabakwani mwesi mbuya more, inche ase amarieta nigo nkorokwa Simeon Nyairo, eh nigo nde omonyaribari korwa Kambanane. Bono nabeire na omosunte omonene ase eng'encho ya omonyega o baba, naende natwarire oborabu obonene bwo bwo koesoa ase omochie oria, ekero togocha koumerana. Baba ekero namomanyete, nigo arenge omosani one mono bw'ogokumia. Nkamoakera esimi korwa Amerika, nkamotebia, Mama, konyuoma ande omwana oo. Agantebia, Gwaisanire? Notagete konyuoma omwana one bosibori? Omochokoro oye. Mama Esther nere ore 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 nomwana oye bono mbwate. Baba agantebia, Koranche omochokoro one, timanyeti gose gwaisaneire. Nkamotebia, Baba, tokondora rende nondwanerere, ekero omanyete abanto batarakomanya, tari rahisi oranyare gwancha ng'a omonto oyio tiga anyuome omwana one ntamomanyeti. Goika narenge goprove, ng'aki mokoroka ogoprove ekegusii gaki, ng'a ning'isaine. Nkamanya kororekana ng'a ning'isaine, Ingacha konyuoma bosibori, na baba akamanya kondwanerera esegi enene egere ndorekane ng'a ning'isaine. Agateba, Ekero kwanyorire omosubati, Simioni, kwanyorire egento ekiya. Naende ekero achia nachia koigwa igo, nkagwatwara omogoko omonene. Togakwana buna omonto twamanyanire emiaka ikomi. Baba akamanya gocha Amerika, nkarua obokima bw'obori, Naende nkamanya korwa ororo ngatebia bosibori naye gokaranga enyama. Nkamanya komoburugera buya mono tokagenda ase anko mwaye, togaikaransa mwaye tokabeka baba gati. Akandigereria agantebia naye okondwania esegi enkong'u iga? Ngakunga kenda. Lakini nakonyurwanereire mpaka kwanyebuire. Nkamotebia mama mbuya mono. Naende mbuya mono nagokire gokora, tokaragera togaseka ogokumia. Twabeire na baba ime ya Amerika ase amatuko amange. Baba twabeire tokomwaregania na koragera amo. Ababa abanyegeretie ebinto bibere. Egento egetang'ani, agantebia, Simioni, goika otware obwanchani. Egento kende kia kabere, Simioni ancha bakaba batari gwancheka. Tinkweba baba ase obogima bwane buna ndwanereire, naende twabeire togotera amo na gosaba amo, onkoreire amang'ana amaya. Naende eye nefamiri engiya yaye y'ogokumia, nigo bang'anchete. Korwa omosubati omonene bw'enka eye, anti yane, togende gotirimboka baka mama mpaka omokogoti, bang'anchete abakoyo one bang'anchete ogokuna okoba. Eye nefamiri engima. Onye basubati bande bare iga amaene, morabe okwegena, Nabo okonywa amagoro omochie one omochie omuya bw'ogokumia. Egento kende ngokorande bono, ekero toraike igoro twensi pi ase engencho y'okwegena, ntonyare komorora mama, tomorore baba, aye nogani kororekana ase ekero keria. Efamiri ya mama, togendererie elegasi ya mama. Oyo arenge mama naende akaba baba. Nimaete ng'a nsa gotwara okwegena, nimorore, antebie Simioni, kwabuire. Na abana ba bonsi chianti chiane na bonsi ne efamiri engima twabuire amatemo mbuya mono. Abanto bonsi nkobakwania mbuya more, mbuya more ase ogocha gotoremia ase omoyega oyo o baba, inche ngoteba, baba onyare koba gokorara buya, toumerane ase enka eria engiya, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Takwaneti buya? Bamura baito aiga mbara. Mbarabori bamanye goika barue obokima bw'obori bamanye gwanchwa? Mbara, onye bare onye bare abaigwa bo, ekero emineti koruga obokima bw'obori temineti koruga obokima bw'obori. Iga ateba obwanchani, tari bo? Igo bono, enderea bono moigwe. Mbuya mono ase oyominto tokobwaterana ase amang'ana aya. Abanto bachicha ase oria basirerigwe mono omodikonesi omwabo omowakilisi nakwane igaa, naende omonya ng'a gaki ekiombe kiane getenene. Twagana nere ng'a tiga kiebange ase ogotera, erinde bachie koreta omopastor bosio. Na mbaganyora rende teraetera karatiga karatiga ngocha more igo nanya kobatayarisha. Ekero tware kobanga emeroberi eye korwa igoro, tware korora ng'a chinsa nechiaito. Lakini togacha konyora kabwakire rero ne chinsa tichiri chiaito. Twabangete tware gosoa omochie saa mbili, lakini twasoa omochie saa ine na nusu. Igo moroche buna twachiita tayari. Ekero twachia kegwanda igaa chinsa chiria twabangete already chierete. Bono gaki motwabere bono, lakini ntotageti goisaria naende ase eng'encho twachikereire abwo. Aba mogocha, ebinto mbire tware gokora, tware kobakorera konya twarobeire, nabo toranachere rende tobakorera ase eng'encho ye chinsa. Igo motwabere. Bono togocha iga, Pastor baito mbara amarandi naro twachire kwoyia atori chinkoro, naende toete tonaye chinsa chingiya ekero abanto bataratinda obongo. Abana bonchiri ba bamogute nchwa, monchiri yamogute nchwa nomong'ina. Inchuka moranche. Yaani mogocha oroiboro rw'onchiri na mogute nchwa. Abachokoro, abachokoro oria onye moroo inchwa. Yaani totagete kogenda bwango buna ekonyarekana totokonye chinsa chiokorandia abanto batorigwe obogima moroche mboiyo ekeene. Ee, ase abanto aba bamogute bonsi pi buna bagocha bosia, omong'ina aye bw'ekerogo aisaranse, lakini Maria tagocha gati ase ebicha eramoikere. Ee, naende mwarigereria buna ndogoro, ekiagera emerengari enyigwete ng'a nkogenda ere goetania inka iga aiga. Ee, isaranse abwo, abande motenene moonchokane omong'ina. Abanto aba, eye omonchiri, nyomba enene, ondoche abasubati nabo bare babere, abamura nabo bare batato, tatiga ntaro eh, narorire baria nioki ogochire, Kennedy aye onye nomomura oria bono, oye Onsaro ime omomura oria oo, eh, baas, omosubati baikire batato, eh, eye mwamo washike hao. Piga wao picha mzuri. Abanto aba nabonchiri buna bare iga. Araka nachete korwa Canada, efamiri yonchiri ende ya Mogute negatigarete chinse chia ng'umbu, eyende nekare egasi korwa Mwonsare, omong'ina bwonsare nomoborisi are taya, omong'ina bo Samson nare iga iga. Abasubati aba ba mogute bare isiko, mbabwate abagaaka babo, mbabwate abanto korwa ase barwa, baria bacha korwa oboiri obo nchungwa bosia. Wale wote mmekuja kwa ajili ya hao wamesimama hivi, mkuje hapa tu mbele. Tunataka tuharakishe na tumalize vizuri, kila mtu arudi mahali alitoka, na pastor apate wakati mzuri wake wa kuhubiri. Wale wote wamekuja kwa ajili ya hao wamesimama, kuja pande hii, ah, kuja mbele tu, mupigwe picha pamoja na wao. Nchwai Gose ee, abaiga na abairi na abasani b'enyomba ya mogute ne chinsabo chiaye, abairi b'Onsare, abairi ba Baraka, abairi ba Samsoni, abairi b'abasubati aba bonsi bachire. Naende iga babwate ebieni ogokumia abanto aba nabaya more sana, naende mware gokwana mwensi. Lakini Nyasae buna are moyo, twabasabeire amaya ase abanto aba Baraka. Ning'oigwete akwane oyomo, just one person, oyomo bweka. Naende nonya naye buna kwarwete Canada nabo orakwane, abande tobatebie baisaranse kamoranye. Tobaise koereria monto onde kende, hatuna wakati. Haraka no ara, oyo nere omomura omonene omogute, konyore chinse chia isiko Nyasaye namokonyete agaika. Asante. Kwana omonwa oyomo. Naende nigo ngoaka mbuya mono ase okong'a ribaga eri, nigo ngoakera baria bonsi babangete omoroberio korwa Germany, mpaka oikire iga. Tiare konyarekana lakini bakorire egasi engiya, na baria bonsi pi bacha ase ama ase ogocha koa. Korora ogosira kwa mama, barete amagombo nabakeire mbuya mono. Bono egento nare goteba, mama orwarire engaki entambe, achagete korwara mpaka konya konya abana baminto mbaraiborwa. Ekero narenge primary, eminisa nyamwe eminisa nyamweya nabwate omoyega bwoye, abanto bonsi pi akarangeria abamate bonsi bagende bwoye. Noo narenge, narenge primary Nyaronde. Bono chinsa chigaika nkoenda gochika, ngochi goika nka, nkonyora omong'ina ogwete nse. Ngachia korigereria nkarora tingokora kende, nkaminyoka bakonyamweya. Omong'ina moige, agatoma egari egacha, omomura bwonserio Joseph nkaete estraight na, nere oyomo obo orenge ase abamura baria barenge oo. Bakabogoria omong'ina, bakamoira mpaka Kaplong. Omonyagitari agateba konya otigairi 5 minutes arime. Engaki eyio abana baminto abange konya mbaraiborwa mbamanyeti, ngagete rero goika bamanye. Bono, egento nare goteba, omong'ina na omokristo omokong'u. Ekero konya are ame America, iga are goaka esimi Saturday evening, nari namotebetie ogoaka, aga agoaka oteba na arakone, iga iga, na egasi enkong'u, nyomba rioka rioka rioka, bono ekero tokogamba igo nkoigwa buna na nasibokire. Bono nabo are kogamba, omong'ina abwate ememory, mobori naki abwate ememory ya ebibiria, agokwana ebibiria ang'e yonsi. Bono, amakweri aretire obororo chinyomba, aretire ogoetana, amakweri aya aretire okoigosa okonge mpaka abanto babwate obororo, lakini bono ing'o ora orabeke oratwarere obororo. Nyasaye omanyete, iga atoete ribaga totoreke. Onye ntokogenda igoro, riria twasirire ase ense eye. Ekorera Yeso akwanete, kwane kebungo ekemo, tindi gokekwana gochia ime. John 16:33, nkagete omorisia nokemaete. Yeso iga atebete ng'a nabuire, morore emechando, abarabuge mbari barabe ase okoboko kwane. Ase igo, inche nkobatebia iga, abanto tiga moigwane, abanto bakure, ekero okorora omonto akure, manya ng'a abanto bakure, tari iga abwo bachakera, abanto bakure naende mbaendete gokwa. Bono gaki mbuya mono, timbwati amange, enderera konya gokora egasi eye ere engiya buna nkoigwa iga iga, okorototana sana mpaka chiemechi ng'a amwarobereti mbuya mono, nabwate mange. Mbuya mono, mbuya mono. Aki ekeombe eke basariutiri ng'a abanto aba nabaya, bairi bamogute, eh, na abana baye. Mbuya mono haraka korera na Canada, tuko na wewe. Eh, oh, wasonge nyuma kidogo wakikuja. Aende igwa. Omong'ina tiga isaranse, ntoye tomoe chinsa asabe. Eh, ekeombe kia abana ba ba Tabitha geche bosiagi onsi. Abana ba Tabitha baicha. Jemima reta abana bo omong'ina bonsi pi abachukuru baye nchigocha busia. Kwanza abachukuru ntwa abana bo omong'ina immediate abana bo omong'ina ninchwa ba Tabitha abachukuru nyambane nabareta mpaka barete ekwaya. Igo ore inchwa orete abana bamonyomerete bonsi pi bacha. Ngende giatigara. Eh, inchu nigocha. Egento kera barache na abamura babwate abang'ina babo nabo bata nabo batatenenigwa. Lakini abasubati naro abagaka baino batenena buya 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 abanto bare smart. Na abana barabwo ndoche naende bare eh, buria eh, uniform engiya kabisa. Eh, bas ng'ai abamura bare? Abamura abana bomong'ina nchwa. Na abang'ina babo. Eh, na abang'ina babo. Very smart. Abanto abaya kabisa. Eh, abanto aba karaonchoka iga morarigerie mokutano karaonchoka ango iga karasaluti for example korwa maate abwo ng'a abana aba bomong'ina bare buya kene mbari buya bare buya yaani bagokorera omong'ina eshere irane ase ebicha. Irana ase ebicha. Ee, yaani just igwa. Aye igo ngokobwatera egento eke, inche nkorokwa Jane Moraa, oyo John, wachana na mimi. Aye tiga ntare. Ntori gokwana kende kamoranche, eh totagete koreta pastor, reta mose. Sijui tutafanya namna gani. Erieta. Nyamoita, wife to the late Robert Nyandoro. Thank you. Asanti. Esther Nyaboke, Omambia, naende oyio bwonchire. Mbuya mono omwana oye nere okwanire aa korwa America buna obokima bw'obwari bokorwa. Pamela Nyanchama, wife to Ken. Mbuya mono. Rose Nyabonyi, wife to the late Henry. Mbuya mono Rose, Rose ne madam. Anna Mogotu, John, ochio nere omogaka one, naende oyio bwonchire inde. Mbuya mono. Margaret Onchiri. Margaret Onchiri nere omong'ina akwera koboko. Alice Onchiri. Alice Onchiri. Jemima Onchiri lakini omogaka one nere oria Nakwana oria okobaranderia. orandie iga iga omorandi bwa ebitabu. Oria ere bagochi korandia na nyambane bakore enchiri. Mbuya mono. Kennedy, oyo Ehe. bwonchiri. Eh, Kennedy oyo bwonchiri. Ngoyio. Lydia Magerano, wife to Evans Mayaka. Asanti oyo nere korwa aria Congo nare oyo iga omogaka akwana iga buya buya mono. Nainche Mayaka nkorokwa. Noyo Mayaka Inche mogoti omokogoti bwa omochie omong'ina. omogima. Nere kera egento naende bakakarokwa erieta omogaka ah kuna mwingine kuna mwingine kuna mama amebaki kanaweza kakaongea ah mwache tu asante mbuya mono ase abana aba bomong'ina bonsi pi na abanto abaya naende bamaete gokwana buya lakini iga nataka kobaira iga omwana oyo omokogoti obeire isiko for long amatuko amange sana naende noo omong'ina akomenya amatuko amange karosire omogaka iga achete igoro omogaka agachete igoro moisonde lakini omong'ina narwo ororo agacha naende ng'a korwa erio nabo akona komorotota. Ng'a omogaka nabangete emibango na Kennedy bakamoira gochia ase egete ntoigwete mono kona gokora masa. Nyasaye agosesenie kianda ege ikomi. Na abana ba omong'ina chinsemo chia chemima omong'ina akomenya bwo. Bono inwe na abanto abaya Kennedy, Margaret, aba baba Esther, mwensi pi, Nyamoita, Rose, omong'ina o Kennedy, inwe na abanto abaya. Bono ase eng'encho ya mwensi, igo ntagete ntigarie abanto babere, gose iga, bakore omogano, naende amang'ana abere oka. Isaransa chemima atigare na mokogoti, isaransa kamo, naende moisaneke ng'a ense nabo ere igo. Ntokonyara gokora kende, nainwe mwatigara erieta erimo rioka, erieta erimo rioka, erinde torete abapastor baito, banyore chingaki chiokorandia. Mbuya mono ase okong'a ribaga eri, tingochia gokwana amang'ana amange aya ndakwanirwe, mama ominto inche twabera nere emiaka etano gochia magega, tokabera nere intwe toka babere, naigwa omoigwa one ogoteba ng'a are koruga obokima obuya, lakini inche nakorugera mama amatuko amange, mbarenge abana korugera mama omwabo igaa, onde taiyo, ntwabera nere. Ase eng'encho nasomete amatuko amange tikagenda bwango ntwamanyaine na mama na abana baminto buya, ngakora esukuru, nkagenda egasi ngacha nkagenda ng'umbu. Igo twabera nere, agansomia ebinto ebinge, agansomia ekegusii, togasoma ebuku nere, naende nkamoira nyagetari akana korwariwa, akampundisa ebinto binde ntamanyete. Egento ekemo, onye tokonyara gokora egasi ya okoboko. Osome mono, nabo are gototebia, Ntobwati obongo, okore egasi y'okoboka ne chinguru. Mama ominto momaete seito buna yarenge, are gokora egasi mono ase twaruete korwa chinyomba chi'obonyansi mpaka bono ase twaikire, na omonto obwate omokia. Naende nkobakera mbuya mono ase ogocha enyangi eye yaye. Tinkonyara gokwana amang'ana amange, ayande nakwanire korwa magega, mbuya mono, mbuya mono ase ogocha, eh. Abasani ba mama ase emaragoba eye iga nabakwanire mbuya more, na inche tingochi gotwara amang'ana amange, mama ominto twamwanchete, naki gekoera tware komorwanerera. Ekero omogaka atamoireti, namoira, kwaigwa nakorwa kare ase omwana ominto okorokwa Esther, igo mama ntwamwanchete, korende twarorire Nyasaye namwanchete mono. Bono. Tingochi gotwara amange, na inche ase nyuomire korwa nki'oboru. Omogaka oria iga antigerete ribaga erio, na inche nyare koba ginko ginkobatenenia nabarabwo basariuti korwa ki'oboru chikamati chiane nchire oo, abaibori mbachiete kare, abange barwa ki'oboru nabarabwo tiga batenene basariuti. Abanto ba ki'ogoro kwania abaye ring'ana ri'omong'ina, Sariuti korwa abungo, Sariuti iga korwa ki'ogoro ase chemima bwoye aaria, abaari baichire moino aria gotiira chemima. Mbuya mono sana, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono ase eng'encho y'omoyega oyo iga mwatobwatesire Kennedy, tinkonyara kweba abanto ba matutu iga iga, abang'ina, abanto korwa ekanisa, ebiombe ao ao. Buna twaikaransire nabarabwo aria, bambeire bakombwatisia koera omwana oyo ominto tarenge ang'e, na Kennedy iga are koba gagokora egasi enkong'u. Inche natigarete isiko, inche bare korika ng'a inche emima aria. Twabwateranire mpaka narorire, namaete amaene ng'a omoyega oyo ngocha koera orenge iga, buna oerire. Korende Nyasaye oito ekero mware konye nare kobatebia kera rituko ng'a, mokogenda mwatosabera. Ndoche ng'a amasabo ayio nabo akorete emeremo. Tiga Nyasae anyare koba koba amo nainwe botambe, ekiagera Nyasae oito noibwo noibwo tari ko tari konyara koba gakoremerwa na mama, ntwamwanchete. Moroche nonye na ekero ase ebicha eyio, mama rituko ndiri nare gocha, nyore tari gosoma ebuku na elesson. Nabianchete mpaka na ekiagera tokabeka ebicha eyio agwo. Mama ominto nomong'ina orenge omosemia, na omong'ina otorusirie atambe, igo ntokonyara komoeba ase ase obogima bwaito ekero torogendererete koba ororo. Naende tiga nkorere iga amange togokwana ntokoyakora. Abageni mbare barwe Nakuru, ase my sister amenyete, nabarabwo tiga batenene basariuti gaki. Eh, Nakuru group ile mahali dada ya huyu ame- anaishi wa, wasimame na wao wasaliuti kwa mkutano. Hao ndio hao. Asante kabisa tumewaona kwa mbali. Mbuya mono sana. Nonye Nyakegara ase anyuomire, nkorengereria abanto mbarwe Nyakegara. Nyakegara Eh, mbarwo. na my sister nare okorokwa Ann, nere iga arwete Gionseri. Eh. Onye nabarabwo baroo gaki tiga basariuti. Basariuti korwa Gionseri aba Gionseri inche arentwe na Nyambane. Eh. Ehe ng'ai bare? Wako huko. Mbuya mono sana. Kera ekona mbuya mono. Mbuya mono, Thank you. togosari chingaki, kiagera chingaki ne chinke. Aya aya. Igwa, egroup nere ekorokwa ng'a Arumi naye baria barenge gosoma riamanoti na na sokoro na mogaka. Onye bande bacha ekiagera ntwarora mogokora ebinto gete ebiya ebiya, ekero Kennedy agocha, Kennedy otenene gocha asende ekiagera ntagete korenta ekwaya eria echiche bosio, omorisia achiche akore ebinto gete. Arumi naye group. Nere eye chief are mbare around aa gose abange bare isiko. Ase eng'encho egroup ere nanyekumia bagokora ebinto korwa emiaka eria barenge aa, bainyorete mpaka ekero maisi bare gosomia, naroche kobareti baye omwana omomaisi bakorokwa Gladys ase mtandao. Naende abana abwo bakamanya koimoka igoro, bakainyora aase barure nobokong'u baeterete, bakamanya kobeka esukuru y'amabati mokoro rigorekana karangi yake, Narumi naye nero yabeka, ng'a noo twaeterete aa, na abaito bakorwa nyuma mbabase goetera emechando eyio, ase engencho chochiachire bweka. Tiga tomotige akwane kwa niaba ya Arumi naye igoro. Kwa niaba ya Arumi naye bonsi twasomete iga iga esukuru ya Riamanoti, na inche tiga ndete eng'ora ya bene mono gochia ase enka ya omogaka Onchiri, ase eng'encho ya ogosirerigwa na mama omwabo, abagisangi bane na abana baminto bonsi, pole nene. Abanto aba bakorokwa ekiombe kia Arumi naye, abange nabo twasomete iga iga nabarabwo, baria tore egurubu tore abange sana. Ekero kende ekero oyomo oito anyorire obokong'u asiririe oyomwabo, ngocha tore twabekana amo ase enchera ya bene, twarobisa bobe bike iga, ekero omoyega buna oyo oerire, igo I think Mister Evans, ntoche tokorora in a special way as we usually do. Ekeombe eke ekero kiarigereria esukuru ase twasomete yarenge shape eria enkoro, mbaseganete goetera ase abaminto abo bande bare diaspora, Bakabeka ebirasi biria ebitang'ani bibere amabati, ase engencho konya agotire mono. Igo nabo nkobaakera mbuya mono kwa niaba yaino mwensi, amo na CDF nere ekarora ng'a naki abana aba bono bacha gotosega iga, na barabwo bakagenderera kobeka igo naende mbatebete nkobeka bare bionsi, erinde esukuru eye etware efesi enyia. Nabo tware goteba ng'a esukuru eye yaraberire kere egesaku eke for long time, igo onde bwensi ora nkore ekonyara koba egokuna onye gwasomete aa naende torasoe egurupu, kende giensi orarore ng'a nokore kebe ekiya, ntokwariganetie. Tiga ng'e ribaga riabene mono goakera efamiri ya Onchiri, goetera ase oyominto classmate Evans, ekero mwarugeite aria mwarora egeita kere ekiya sana, egeita keria nere bieka ogekora sorori, agadonate, agakerosia, agaakana bakareba. Naki tokomoakera? Mbuya mono sana, tiga Omonene amoseberie ase enchera ya bene, igo bono noo torame ase kera ring'ana, mbuya mono ase ogontegerera. Thank you. Boigo nabo nare koira ribaga eri ase management y'esukuru, Timanyeti gose nkobaakwa arenge ribaga iga basariuti iga ase ogotwanchera nonya nokobera ase egetii eke, otherwise mbuya mono sana. Asante. In fact chairman bwe school ntwabwate program yaye aitenene onyore iga naboigo na head teacher abanto abaya twakorire emeyega aa emenene ng'ai head teacher bwe esukuru eye are? Omwalimu bwe esukuru eye nonye bare rusa mhm okay ako mbali atakuja baadaye Kennedy kuja ekero tori igaa ege ase ekwaya ya Getare ntore nainwe ekwaya ya Eteresi SDA church ntore naye naboigo na Nyakegara Kemo church nero ntobwate Inani SDA church ntobwate na Naomi Moraa abanto abwo bonsi nkomiki tore sure ng'a baterire Kennedy ninchu. Kennedy ninchu? Kennedy ako wapi? Kennedy nchire, inchwo. Omo omomura otigaire nkaa, ntagete goakikisera mogaka ng'a nobe ase okoba, omomura oyo naisaine nani Jemima, na abana bamino mwensi pi, timobaisa korigia gocha gose komocha gocha omochie bwa onchiri, Ekiagera Kennedy mogaka nairana ng'umbu, Kennedy noare buna omogaka orendete enka eria ya Tabitha. Igo kende gionsi gekoba consult, ekiagera intwe twaenekire buna ekomiti, Kennedy nere obaga na consult nere na Jemima twamorangetie twabete emetwe amo, so nakora emeremo abagaka bagokora, na alifanya kazi mzuri. So Kennedy, Nyasaye agosesenie, nkwabwate egento ogokwania abanto? Kennedy agoteba ng'a buna mwateba, inche nao nde amo nainwe. Igo Nyasae atosenie lakini bakwani naende eke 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 bakwani iga erinde deaconess choir. Abanchwa bachia goke gotoa pole ase omoyega oyo omama, baria barware na abamate baga nabere nere mbuya mono. Egasi twakorire igo chiwiki echi isato, ne ekomiti yarenge ekomiti yanyire mbuya mono. Gaki Nyasae abarende naende motware omokia oria oria. Gaki tosabere efamiri yaito famiri famiri yaito ya omong'ina Tabitha, moroche aya abeire gocha gocha etogotwara obwoba. Gaki twasaba inwe monyare gotosabera gaki kamoranche. Nyasae abasesenie ase mokogenda mogende buya. Deaconesses bagocha gose aa ekero oyominto agokwana egento ekemo, deaconesses edistrict engima, omong'ina nabe omorai church level, district level, iga aba bachire kwa niaba ye district engima abang'ina bakorokwa abadeaconess, batere ekiagera omowakilisi obo bachorete omorai Elizabeth Orang'o nakwana, lakini mbabwate ekwaya. Tiga ng'o torareta ndisi. Aba bakaba na goprepare a minute inchu moche gocha moina ase eng'encho ema chibicha chiria chigende buya. Ekero ekwaya eye egokora oyo ngokwana are egento ekemo, ning'ariganie omorisia omonene bw'ekanisa yaito ya Matutu o take over erinde orete eprogram ya pastor. Ah, nonya tore ase amabe, nabakwane mbuya more mwensi. Ah, tiga ng'ire ribaga eri ninche gotoma eng'ora gocha ase enka eye. Na nintwe buna Ndizi TV igo togotoma eng'ora gocha ase enka eye ase ogosirerigwa noyomino. Gotachia amange tiga inche ng'introduce eteam togokora nabarobwo egasi ase eng'encho y'ebiro. Ndizi TV igo togotoka ase edecoder ya Startimes channel 195 naboigo ensemo eria ya GoTv channel 824 free to air ntore ororo and all the quarters that's the digital smart TV nabo gotunyora ororo. Iga ase eng'encho y'ebiro let me introduce the colleagues baria togokora nabo regas ntobwate department of production Alois wherever you are nabo okomogia kwa abanto bakorore then we have finance thank you very much and we have our political reporter Brian Sagini. Tiga ng'ire eng'ana embura tena kindi togokora amang'ana aito igo togotoka ensemo eria ya Embassy egotoka ase ecounty ya Kisii, gokoenda ensemo ya Nyamataro, no Ndizi TV egotoka. Ande ake tinkoraba buna eki twase twakora amang'ana amaria. Nagokwaneria ande onsi omwancho omorigereria ase otegerete emargoba ya bono, chingaki chinde ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amayia, erio nkomanya gati yaria twaberete gokwariganeria korwa ase mambia yarenge entambe goika chinsa echi bono chia bono marogoba, rituko neria ijuma, ekero twaberete ogosangereria amange korwa ase mambia goika chinsa echi iga, erieta riane nkorokwa Vincent Onyancha. Omoyega omotindi nigo onyare gokorekana ase ensemo ya borabu ime y'ekaunti ya Nyamira ase eganga y'okomorera na okomoinia omong'ina Thabita ase ensemo eyio. Abairi na abasani baikerana ase ensemo eyio nigo batwa amagambo abo, abwo nonya nabo ase oyomo korwa ase enka eye anyare goteba buna abasae baria baikire emiaka ya egato mbanchere korusia omonyaroka korwa ase enka eye. Tigokorera abwo, rieta riane nkorokwa Vincent Onyancha. Basi oyo iga nere obekire ebiasara ebi buya. Ah, mang'ana amaya sana. Basi aba na abadikonesi be district engima babwate ogotera ase eng'encho ya omong'ina omwabo atimokire. Bono twasoire naende egepindi kende, bono igo tore ase egepindi gie ekanisa. Tiga tobeke ebirengererio ase ogosaba. Omochenu Tata mbuya mono, mbuya mono naende gwatorendire goika obwaro obo iga togokoirania ng'a mbuya mono. Bono naende ekero twasoire ensemo ase eng'encho yokoinyora ng'a naye ototongete, Twasabire Tata ase emeroberi egochia gokoreka Tata, nonya na ase omokuani ogochia gokwana, Tata obe amo nere. Twasabe goeta ase erieta ya Kristo oyore omobori oito. Amen. Eh, igo ntagete gochaka nomogano o Tabitha Mokeira Onchiri ase ekanisa ya Matutu. Omochurch clerk oito nasaba ribaga Esemina nere baye koenda, na omokonyi oye gaenda ase amatanga ande y'omodikoni ase ng'ina biara omodikoni oito agasirete. Igo naki naireire ribaga eri iga anga nomoclerk osoma omogano oyo iga. Bono bono tiga nsuke gochia iga ase omogaso otari goaka mono nario ndarigererie amariko aya. Matutu SDA Church members Igo bagoteba ng'a pole sana ase efamilia y'Onchiri. Pole ase ekiombe, pole ase ekiombe kia abadikoneses, abwo ase Tabitha arenge oyomo oino. Boigo pole ase church choir ase ogosiria oyomo oino Tabitha Mokeira Onchiri. Omong'ina Tabitha nigo abatisetwe ase omwaka 1957 iga ase ekegusii ng'aki? Eh, 1957 ase ekanisa ya Rionseri SDA Church na Pastor Abel Nyakundi nere omobatisete. Ekero ang'anya gocha Matutu, Erieta riaye rigacha ase ekanisa ya Matutu SDA Church ase omwaka 1969. Igo 1969 erieta riaye noro rirara Matutu. Emeremo y'obodikones nigo achagete koyekora ase omwaka 2008 goika buna asirete. Obeire ase ase ekwaya ase emiaka eyio yonsi pi, naende amatera aye nigo anyanchete mono, naende obeire kagotera, naende nonye buna asirete, egento abwate ekenene mono nokonyagotera. Boigo obeire kagosira ekanisa ya Matutu ase chinchera chinyinge. Obeire omosemia, obeire ogosiira amaagacho, naende obeire kagosiira amang'ana ande amange ase ekanisa, toranyare konyabara iga iga onsi pi. Bono okorire emeremo eye iga koreng'ana buna Omoika o Nyasae orenge komoraa. Bono orarire oganyete mambia eria Yeso akoirania oboruoti bwaye ase ense. Ng'aki mogoteba? Inee! Aye na inche nokore bo, noroke egari ase enka eria enyia, ekero Yeso arache? Mbuya mono. Oyio noro omogano o Tabitha, mokeira onchiri ase ekanisa. Bono chingaki echi iga, entagete koira ribaga eri iga. Ndete abarisia bare ase egati yaito iga iga, motenene ango mosaliute iga. Oo, inchuo abarisia inchuo motware, abarisia be district iga na abande inchuo aiga, moakwe ebicha nainwe. Abarisia ng'ai mwacha? Abarisia inchuo, banga nainwe orwanchaga iga moakwe ebicha. Mwarigereria gochia aria bono. Na baria bande be chistation chinde abarisia mbore aiga inchuo, eh. Baborire ng'a ng'ai mwarenge aa? Obwocha bw'ense nabarora, amarigererio gochia are, rusia ekobi naria ekamera erakobwate buya, eh. Mbuya mono, mbuya mono tiga toikaranse, mbuya mono, eh. Bono John Ombuna oyio ore omokonyi o pastor tari aiga, naboigo omopastor oito nasabete ribaga nagenda amatanga ande aye arang'e mono gochia ase oboiri bwaye, igo tari amo naintwe igaa. Lakini bono ribaga eri iga ntagete koriira, ndangerie oyominto senior pastor Rambeka, egere atorentere omopastor oyogocha gotoa ring'ana rituko ria rero. Igo bono ense kore oboiko, ribaga eri neriao, egere otorentere pastor. Mbuya mono. Abana ba Nyasae abake na abanene, nabakwanire mbuya more iga abamwache ase omoyega o Tabita. Ntarakwana kende ekiagera goika nkwane kende manye koreta pastor, abapastor mwensi more ang'ai more. Timori korandia mogocha moakwe ebicha yoka iga. Abapastor mwensi more aa inchungo aiga ase inde. Abapastor mwensi pi inchungo iga aiga. Ekiagera more abanto abang'aini, ekiagera abapastor na abanto abang'aini, ekiagera riria tokoriria andi naintwe togochaka korandia totatebiri. Bono ekiagera nabo omonto agocha ng'a natiga mbaigorere ekebungo eke a- aite aite ochia komokubia okumia ng'a nense kana na oboiko. Inwe na abanto abang'aini, bono igo mogokwania abanto otebe erieta riao, otebe ase ogokora emeremo, oikaranse. Mbuya mono naende ase okonyorera ribaga morisia. Inche nkorokwa omoobasia Peterson Origi, oyomwabo Onchiri, narugusii, lakini ase ngokora emeremo nase ekanisa ekorokwa Befa Pentecost, igo ase engaki eye iga, naki ekogera nerwe gocha aa, emeremo ya Nyasae igo ngokora aa rika. Lakini igo nagakorire ase akorokwa South Mugirango, lakini bono igo nachete Nkaritaya, igo bono ngoteba mbuya mono. Omonto one omong'aini, omopastor one omong'aini, namobekeire etiki, naye ntamanyire oche obekerwe. Mana Yeso abakwe, inche amarieta nkorokwa Julius Marunga, igo onde oyosemba, Mogute mbaba, oyomwabo tata. Bono inche ase ngokora emeremo eye y'obokoreri na ekanisa ya African Inland Church, teri igaa, iga ere retain, egatamboka ekagenda bobasi maate. Ase igo nigo nakobaakera ng'a mbuya mono abapastor, ase emeremo emiya mogokora, omong'ina oyo orarire inche nandugerete, ekero narenge omoke nare gosoma Nyamache Primary. Nimanyete ng'a chikasi ninchikomanya ekiagera abange nabake barenge. Ase igo mbuya mono, tiga Nyasae abasesenie, naende moreme ase Omonene ekiagera amariko nabo agoteba igo. Nyasae abasesenie. Abanto aba nabang'a abapastor aba nabang'aini. Bono pastor ore bosio bwaino aa, na omwana oino, na inche ndire ngwetogi nonya ogwetogi ngwancheire lakini kokore okuya mbuya. Ekiagera ekero narenge ase edisuiti eye ya Matutu, nkanyora omonto okorokwa John Nyabuto, tokamosuguma iga akagenda oborandia. Naende konde Matutu, togasugumwa omonto okorokwa Stephen Maturi, akasoka iga agasoka gochia moino. Naende nara ore getiesi, nonya ochete ekero narure oo, gote naetete aa. Pastor tokwani ngoo. Abana ba Nyasae ngobakwani mbuya more mwensi? Mbuya more naende? Inche ase amarieta Pastor Okioma James, seito noo iga iga, emeremo ngokorera Getiesi District ere aria Sironga. Omong'ina osira nere otokinia ase obokristo, efamiri pole mbarikiwe. Asante, abanto aba nabang'aini. Ase eng'encho inche nare koarigani pastor, ritang'ani nabo ngoteba omong'ina oyo iga, ekero nachete aa iga, nabete omonto omosemia. Bono ense eye yaerire. Inche Pastor Metusela Rambeka, nakora emeremo nkaritaya bwane noere abwo mosabisabi, lakini obopastor nabo bore omotwe. Pole mong'ina tiga atimoke abana bonchiri, Nyasae akore ogwancha. Ense eye yagotire, aye onyore koroche mbuya ere, ebori boringo ng'ai manani are, nyore koroche ng'a ense eye nengiya, boringo ng'ai isiko are, boringo ng'a ng'ai mambore are, bori oise koboria orarere ng'a ense eye yagotire. Ekero ogosoma egetabu kera iga naga ninsome, egere ndete pastor gochia gokwana, egetabu gia Isaya hamsini na moja fungo la sita, igo ngokwana ase egesongo lakini ninkebasirie ake, Isaya hamsini na moja fungo la sita egoteba iga, Lift up your eyes to the heavens, look at the earth beneath, The heavens will vanish like, a, like smoke, the earth will wear out like a garment, and its inhabitants die like flies. But my salvation will last forever, my righteousness will never fail. Iga egoteba, Imokererie amaiso aino, morigererie igoro aa, naende morigererie ense ensa, ense negote buna eyanga, na abamenyete ororo igo barakwe buna ebichuni. Lakini ogotooreka kwane igo koragenderere goika kare na kare. Eke nakio nare gosoma ngacha ngateba, Nense kaninki? Ense yagoyire, rosia chinchera chiao, Nyasae abakonye, omong'ina tiga atimoke, na intwe torosie chimbwa chiaito. Omong'ina okorokwa Esther Rambeka, omong'ina o pastor, tare konyara goika obakwanirie amaiga aye enga ayio. Mbuya mono. Bono pastor oito bwe district iga abete okomigwa, tari amo naintwe abwo nasaberwe ribaga, Naende pastor karuete aiga nabo atigete torende eparaki buya nkoyerenda tore paka toyetabokie. Pastor ndabaretere ase chingaki echi iga, mpastor okorete emeremo abwo na Rambeka nere akorete emeremo aa. Akarua ororo akaegwa etransfer akagenda naende ase obokoreri asande. Rero iga are omopastor ase edistrict ya Menyenya, naende nere bwe estation representative. Ebirero biaito tobwate ase estation aa nere tokobera gochia ase ase ecommittee ya aria Nyamira. Pastor nkoreta iga akorokwa Job Mong'are, obeire obokoreri ase ere conference yaito, ng'ang'e bare kombwatia na barabwo baritaye barore obuya bw'okoritaya. Pastor mbuya mono ase eng'encho yogoika ntoganetie otoragerie ring'ana. Mbarenga bakoarigani pastor ng'a kwana amo naintwe. Orire ndero otaikoimoki koboko. Mbarenga moariganiri pastor akwane amo naintwe ring'ana ri'obonyasae. Ring'ana korigokwanwa naye tegerera. Ee, ense kane oboiko. Tebia omonto ng'a tangereria bono egento gochia abwo, beka eke, beka eke gochia abwo ngosangereria tore. Igo okonyora abanto bachire babere, batato, bane, gatano, basokire gochia aria. Ngosaba tore, pastor okwane ring'ana ria Nyasae. Omuya naende omochenu, Tata oito ore igoro, ogwancha kwao konyare koba gogokorekana. Ense eye yatindire buna oyotindire amarwa, Negwete ekonyara koboka naende, naende ense yagotire buna eyanga, korende ogotooreka kwao nkogenderere koba ase abanto bao. Pastor oito ekero agokwana, erieta riao rinyare koba rikobakwa. Aremie abana bonchiri, aremie abana ba Tebita, aremie abana b'ense eye iga bakwereirwe, ekero totware ogosemeria, ekiagera ngocha oroe kera oyomo buna ogwancha kwao kore. Sesenia ebikoba bia Job goetera ase erieta ria Yeso Kristo Omokonyi. Pastor karibu. Mbuya mono pastor, ntaratenena naboririe omorisia nabwate ekwaya ekoarigania oborandi. Ekwaya ekorokwa ng'a Inani ST Ekwaya. Inani. Inchuo mwarigani pastor. Nani nere Kenya? Mnasemaje kwa wimbo huo? Eh, Nairire ribaga eri goteba ng'ora sana ase engencho okorara kwa mong'ina Tabita Mukeira Onchiri. Nasimama nami niweze kusema kwamba Mungu wetu ni mwema, kwa maana siku zote hutenda mema kwa watu wake. Bono ase chingaki echi iga, nabona inche nare koira ribaga ntebie abana baye, ntebie abanto bonchiri ng'a Omonene abaremie, naende abae chinguru ase chingaki echi iga mokorera amariga amange atari konyara gotinyika. Najua wakati ama kipindi cha mauti kinakuwa kigumu kabisa kiasi ja kwamba abanto bagokwana barabwo bagokwana lakini mbaigweti buna mokoigwa. Oyo obetire rigwa nere ogokora ki? Nere okoigwa. Na kwa hivyo basi nataka niseme kwamba ni saa heri ili niweze kuleta neno la Mungu, kwa maana Mungu anataka kusungumza na waliopaki walio hai. Intarareta ring'ana enseke noboiko. Mobasito oyo ong'ariganirie aa okorete emeremo aa ekiagera na inche nakorete emeremo aa those times iga asiretie omochokoro oye orenge nere siko iga omwana bw'omoiseke emiaka ebere yaetire gakogenda gochia aria moino ng'a neng'ombe akoereria endagera akairana omwana oria atiga siko aria oyomwabo gakomokenderia echae akoirana korwa nyomba Kanyora mwana oyio taiyo mpaka wa leo, na kwa hivyo amenikumbusha kwamba pastor huyu wanalia, hawakuona mahali mchukua alizikwa, na hivyo basi anaendelea kuuliza kama kuna mtu kama kuna mtu yeyote aliyepata kuona huyo mtoto kiaro mwana oyo iga airetwe ase taiyo bagoteba ng'a nagatindekire gose onyorerwe okwerete ande na omochokoro oye bw'omoiseke amariga nabo babwate amange Tunaomba Mungu amsaidie apate kuonekana katika jina la Bwana. Alikuwa mtoto kijana wa miaka ngapi ile? Miaka minne. Bono ebere kayaerire takabaeti sita. Ee, miaka ebere yaerire. Iga abana ba Nyasaye, hii dunia tunayoishi ni mbaya. Dunia tunayoishi ni mbaya, mbaya kabisa. Ndo maana tunasema inahitaji tumwalike Bwana wetu aweze kutoka mbinguni achukue watu wake kule mahali ambako hatutapitia machungu ya namna hiyo. Basi sasa, kwa sababu hivyo igwa bono igwa bari mwachira iga gotegerera ring'ana ria Nyasaye, na kwa sababu nataka nikutangazie kwamba mama Tabita kazi yake amekwisha imaliza, na sasa iliyozalia ama yaliyozalia ni kwako na kwa watoto wake, nasi pia ntagete gogotebia nomogusia agoteba ng'aki mang'ana tari iroro magana akwanga bogima mbori iroro magana bogokora ki bokwanga. Hiyo ina maana nini? Una maisha, una siku unayoishi leo. Kesho ukiendelea kusema kwamba nitakuja kufanya hivi kesho, hautafanya kwa maana kesho si yako. Bogima mbori iroro magana bogokora ki bokwanga magana nokonya kogana ng'a ninche nkore ninche nkore ndio ogocha gokora na kesho unaondoka. Ndio maana sasa Yesu anataka kututangazia katika kitabu cha Yohana sura ya 16 haya yake ya 33. Nashukuru omwana bwenkeye oyo bw'omong'ina Teresa. Nakwa nataka niseme roho wa Mungu ni mwema ekiagera nabagotukwanera Yohana sura ya kumi, amini 16 haya yake ya thelathini na haya yake 33 naboririe omong'ina oria Joyce asome buna are ekenanda gegokwana bwango somango. Tegerera moigwe, huyo anayezungumza mambo haya ni Yesu. Iga agoteba aya nabatebirie, eri monyare koba nomorembe ime yane. Ase ense namonyore emechando, korende ramia emioyo, inche nabuire emechando. Haleluya! Huyo ni Yesu mwana wa Mungu anayezungumza mambo haya. Iga ateba iga, nabatebirie amang'ana aya, ninalishawambia mambo haya kwa sababu ndani yangu mtapata amani, na kwa hivyo mtakapokuwa ndani yangu mtakuwa na amani. Nimekwisha kuambia kwa maana nimeshinda ulimwengu. Haleluya. Yesu agokwana mang'ana haya kipindi gani? Anazungumza mambo haya kipindi kile yuakaribia kuondoka katika ulimwengu, kipindi kile ambacho anatayarisha wanafunzi wake, anatayarisha mitume wake, akiwaambia naro na inche ntagete kobatebia igo ntagete amang'ana aya abase tore bari twachire rituko ria rero ntagete amang'ana aya abase tore bari tokorokwa abana ba omogaka onchiri na omong'ina Tabita oyo oikire korara amang'ana aya na amanene amang'ana aya na araito iwu nagoteba these things I have spoken to you that in me you may have peace for in this world you will have tribulation for in this world you will have trouble but be of good cheer I have overcome the world. Hallelujah. That is good news. Aye naro amang'ana amaya buna ekwaya eye ateba ng'a Yesu huyo aliyeondoka kwenda mbinguni anarejea upesi, atakuja kuwachukua walio wake waende katika nchi ambayo watalia tena. Yesu akizungumza mambo haya anayazungumza akitutangazia kwamba in the world we live, we live in a sea that is full of storms. Tumeishi ulimwengu kama bahari iliyochafuka, na kwa sababu bahari imechafuka, kila mtu anataka kujaribu kuona kwamba amefikia ukingo wa bahari. Lakini kwa sababu ya mawimbi, kwa sababu ya machafuko, kwa sababu ya shida zilizomo katika ulimwengu, tukiwa katika bahari iliyochafuka, Yesu anasema amtafika katika ukingo wa mto. Imogoika aliaso enge yenyanja, kwa maana mawimbi yamezidi kuwa makali, mawimbi yamezidi kuwa makubwa katika bahari. And therefore, sikia vile mwandishi mwingine anavyosema, while we sail on the fast sea called the earth, getting to the harbor is our wish. But the raging tempest and darkness have blocked our way, hence we are getting lost. Hopes of survival are less because there seems to be no help in sight. And we all need a glimpse of light from the lighthouse. Where is the lighthouse? Ng'ai enyomba y'oborabu ere? Iga atebire buya ng'a abana ba Nyasae baria tora rituko ria rero igo tonga buna abanto bamenyira mini bagotara ase enyancha ere nemerindo emenge, na ase engencho eyio otagete oike engegu ng'umbu. Lakini otangasire ng'a ntogoika engegu ng'umbu ekiagera emerindo yabeire emenge. Ntogoika engegu ng'umbu ekiagera emechando yabeire emenge. Ntogoika ng'umbu ekiagera obokong'u bwabeire obonene ase ense. Oteba iga, tusife moyo, kwa maana ndani yake huyo aitwaye Yesu ametangaza mtapata amani. Jina la Bwana litukuzwe. Na bakwana buya ng'a, I have spoken these things to you, my disciples, that you may have peace in me. For in this world you will have tribulation. Ekiagera ase ense eye moetere amakong'u. Yesu akitangaza, alitangazia mwanadamu aliyezalia katika ulimwengu. Alikuwa anatangazia wanafunzi wake. Lakini sasa hivi anatutangazia tuliomo katika ulimwengu ya kwamba napoondoka kurudi kwa Baba yangu, mjue kwamba katika ulimwengu mtayapitia machungu, mtakutana na mawimbi makali katika ulimwengu. Ate omanya gokwana ring'ana rigiya ng'a, but be of good cheer, for I have overcome the world. Mogoteba amina gose eki ne point etari. Yeah. Igo ntagete gotebia abana ba Tabita na abana ba Onchiri ng'a be of good cheer, for the Lord has overcome the world. Kabe abare nomogoko, kabe abare noboremu, ekiagera Omonene oikire kobua emechando y'ense, oikire kobua amakweri. Ekero abanto bakomenya obogima, bagoteba ng'a it is useless to live life on earth. Let me bring good news that the, I mean the Savior of the world has overcome the world. Omobori bw'ense oikire kobua gento ki? Emechando y'ense. Be of good cheer, be of courage, look forward to the Savior of the world, for he has conquered death and the world, and therefore if you anchor in him, you be sure to be over the other side of the, the sea. Nore noboene ng'a nonyare goika ng'umbu y'enyancha. Hungry waves in the form of death, hungry waves in the form of diseases, hungry waves in the form of famine, hungry waves in the form of poverty, hungry waves in form of marriage breakups, hungry, hungry waves in form of wars, hungry waves in form of unemployment, so many other things of that kind are tossing the sea from side to side. Ebinto ebio bikorokwa emerindo emenene, emerindo y'amakweri, emerindo y'amarwaire, emerindo y'enchara, emerindo y'obotaka, emerindo y'ama amarwai, I mean chinka chibunegete, ekiagera momanyete eng'ana nere buna bono moruoti oyomo ogoteba ng'a tomorrow nkoba are omorai, I'm not saying anything wrong, yagoteba ng'a bottom bottom up igo ng'aki bono? Yaani anaanzia chini kwenda abana ba Nyasaye, in this world kings will come, in this world great men will come and promise you great things, but I tell you today, no time will come peace, no time things will be soft, I mean sweet. I tell you, unless we anchor in this Lord, otatigaria okatwachira ase Yesu, ekiagera nere ogotoereria emerindo nyancha, ekiagera nere ogotenenia chimbeo chikogusa, no man on earth can be able to bring or stop storms that are strong in the world. Onde taiyo oranyare gotenenia emerindo ey'amakweri, onde taiyo oranyare gotenenia emerindo y'enchara, onde taiyo ogotenenia emerindo y'amarwaire. Like today, I think is by the grace of God, today rero mwabeire buna ngoutoka torake, bono nonya mask tori kobeka ekiagera akandwari kaya kautokire. Omogaka, nki otuberete monwe bono igo, egetambaa eke? Naende nomorandi. Na inche nomorandi tinsungeti aa? Otebire ng'a iga ng'a oaete gento ki? Korona, ekiagera korona ng'ai ekoira abanto? Yes, this thing that came as a strong wave was out to teach people so that they can realize that there is a living God in heaven. Yet men with eyes, yet men with their sound mind cannot even come back to their senses and realize that today we live because of the grace of God. Igwa abana ba Nyasaye bakaba aria mokare rogoro, akambe akagacha k'emerinde eye ekorokwa y'endwari ya korona etabwati eriogo, igo gacha gatangasere abanto bonsi ing'a oyore ne chinguru bweka Nyasae, oyore nokobua nere Yeso. Lakini nonye nabo manya ng'a ntwana goikera ekerengo komanya ng'a he is the only one that has let us survive. Gose nko evaccine kwabetetwe nero yagokonya? Ee, mwachete mogatongwa chivaccine? Mbarenga batongetwe chivaccine naende bachire. So can vaccine be a remedy? Omanyete bono moratebe ng'a omorandi orwarire bono ochakire gosomia contrary to amang'ana aria. Aya, inche oyo ntagete kobaretera Yeso, ere okobua bionsi, endwari ya covid etari koba ethreat, ekiagera agoteba ng'a my children will save under me, will be safe under me. Abana bane igo barabe bare batoererete ime yane. Igwa abana ba Nyasaye, when things get tough, when things get worse in life, ekero ebinto biabeire ebibe ase obogima, mpaka kiasi cha kwamba unasema si, si bora tena kuishi ama kuwa katika ulimwengu huu, nataka nikutangazie kwamba usife moyo, kwa maana Yesu ameshinda tayari. Haleluya! Tobaisa gokwa omoyo, ekiagera Nyasae oikire kobua ense. Igo ntagete gogotebia ng'a all other things, vyote vile viliomo katika ulimwengu pamoja na hela, pamoja na elimu yako, pamoja na watoto wako kuwa na masomo makuu, nataka kukuambia that is only but a seeking, a sinking sand. Ntagete gogotebia ng'a eyio neriraba riria ogotacha okore ki? Orimere. We have a sure ground where we shall be able to stand, and when the storms come, we are firm, and that is none but Jesus Christ our Savior. Onde taiyo oyio otatiga Yeso Kristo. Nafurahia mama Tabita kwa muda niliokuwa nao hapa. Mama alikuwa mwaminifu wa kufanya kazi ya Bwana. Mwana, mama alikuwa mwimbaji bora katika kwaya. Mama alikuwa mshauri mzuri katika, katika kanisa la Mungu. Mama alikuwa mtu ambaye unyoosha mikono yake kusaidia kazi ya Bwana. And that is exactly what you need to do when you live today. Ekero ore moyo iga, naki otagete omanye, nkwaigwa omogaka ombegwa ogateba ng'a banto baria bachete aa twensi togacha buya, bakorire ki? Nasikitika hata mzee mzee mzuri wangu oyo ori igoro aa, omorisia one oria iga aria ng'aki tokomoroka? Asumeni sitari ameshalala. Bono ntaete gokoboria, narorire engatu noere iga. Inki ekio otagete goteba ase ense aa otarerete? What is that that you are talking about you that you are anchored in something? Getageti binto ebi. Ntaete kobaboria ng'ai abwo egegete aye. Maana Yesu akiondoka ulimwengu alitoa ta, tangazo ya kwamba be of good cheer for I have overcome the world. But be sure of one thing, in this world you will have trouble. In this world you will go through tribulations. Emechando nero twaeteire. Amakong'u naro twayaeteire. Bono ngoikariririe eri, ekiagera buna bono tora mong'ina Teresa. Nataka nikutangazie habari njema kwamba tari mbwa tari are korwa bono tata ngocha aratinyie amariga abana baye. Tari are korwa bono abanto ba Yeso baragenderere kogenda from one corner to another bakoenia abanto b'Omonene, abande bagokwa batabwati ogosemeria. But good news to this mother, dear mother here, she has just completed her ministry, she has completed the task that God gave her. Okorire emeremo. Egesie ekiya namonyore ekero arua Amerika iga, nkanyora obosio bwaye bwabeire buya, omobere obeire buya, agwo gonkwania agantebia, Pastor, nkomoboria omong'ina kai gwachiete ndoche embeo yagwakire engiya? Ee, nachiete gochia ase abana moino, naberire oo, nairanire. No, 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 no sooner that I heard about that, na than her, I'm now burying the mother. Igo, igo oigwete nobwate obogima? You live today, tomorrow you are not there. Ekiagera ere igo, igo ntagete goteba abana ba Nyasaye ng'aki, we need to run to him who is our anchor. We need to run to him who is our savior. We need to run to him who has done great things for the human race. Oyio togochiera anapatikana katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai moja fungu lake la 14, 13 na 14. Naboririe Joyce, ng'aki Omonene atagete goteba bo? Wakolosai moja fungu la 13 na 14. Rora omong'ina oyio bwanchete Yeso nonya nekerore takobeka, takobeka birore. Kimpenda Mungu hata macho yako yataendelea kuona. Haleluya. Ere otosimorete korwa ase okobua Ah, kw'omosunte. sikilizeni, sikilizeni jamani, kuna tangazo nzuri hapo. Ehe, teba bana omong'ina. Nimeanza sasa. Nere otosiborete korwa ase okobua kw'omosunte, na gotong'anyia, na gotosoyia ase oboruoti bw'Omwana oye omwanchwa. Haleluya. Aha, alafu Ime ase Omwana oria, ime ase omwana oyio. tore nokoboorigwa nokwaberwa kw'ebibe. Haleluya jamani, wana wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Paul analeta ujumbe ulio bora kwetu. Anasema ni Yesu huyo aliyetuondoa katika ufalme wa giza, aliyetuondoa katika dunia ya majaribu, magonjwa, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wake anayempenda. Ndani yake kuna mambo mawili. Jambo la kwanza kuna wokofu na jambo la pili msamaha wa dhambi zetu. Haleluya! Ing'a nero tong'anyeti korwa ase oboruoti bwa omosunte, nero torusirie ase omobisa oito okorokunya chieni, otoretire goika ase oboruoti bwa omwana oye. Ime yaye tobwate amang'ana abere, erimo ogotoreka, eria kabere okwaberwa kw'ebibe. Onye ayio are bo, kwa nini basi ukaenda kuangamia katika dhambi zako? Ikiwa Mungu amechukua hatua ya kutafuta mwanadamu aliyeanguka dhambini, mwanadamu aliyelaaniwa mauti ya milele, maana tunafuna tuliyoyapanda. Yesu huyo anasema alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza, ufalme wa mauti, na akatuleta mpaka ufalme wa mwana wake, na ndani yake kila mtu ana uokofu. Jina la Bwana litukuzwe. Igo ntaete ogotebia ng'a ogotoreka kwarurwe ase ore bosa. Angalieni, igwa, ogotoreka kwarurwe bosa. Ima, oyio na Amerika arua moramotebie achake kobasera buna mwacha mokanara. Naki bono ense eye yacha ekaba. Ora yane abana ba Nyasaye, indani ya huyo mwana wa Mungu tumehakikishiwa jambo la kwanza wokovu, jambo la pili msamaha wa dhambi. Hata kama umetenda dhambi ya namna gani, unapokubali kuitwa mwana wa Mungu una uzima wa milele. Haleluya! Unapokubali kwamba wewe ni mtenda dhambi, Yesu amehakikisha kwamba utapata msamaha wa dhambi. Ingirendo urasiriri. Why should you die in your sin? You should begin to walk in the way of God today. So yeah. Njera abana rina inwe moraigwe ng'a amang'ana na nemerindo yokekorete ki? Watu wengine wanasema mimi si nyumba yangu ni ghorofa, kitanda anacholalia hakuna mwingine anachokilalia. Hii bana bane ngwake simi chidaika we iganga po eline na etarienda ya abana bao nabo babeire nya chiao na chichabeire nyasaye na kutangazia. Yesu alipokuwa anaondoka katika ulimwengu alitangaza ujumbe uliopora kwetu, na huo ndio ujumbe natangazia kila mmoja aliyekuja katika uwanja huu kushuhudia kwamba Mama Tabita amelala. Alitangaza nini? Kwamba naondoka, lakini nawatangazia habari njema kwamba ndani yangu mtakuwa na amani, na katika ulimwengu mtakutana na majaribu mengi, lakini msife moyo, jitie moyo, kwa maana nimekwisha shinda ulimwengu. Haleluya! Nintigira abwo oyo okoigwa okorire ki? Ee, ing'a emechando nero yoka tokumirana nero as long as we live in this world today, lakini Yesu ametangaza msife moyo, kwa maana ndani yangu kuna tumaini tena. Abana ba Tabita bonchiri, msife moyo, kwa maana Yesu amekwisha tangaza kwamba ameishinda ulimwengu, na hivyo mkijificha ndani yake, you are sure to live and meet your dear mother in another short time to come. Ring'ana ria kabere ngoteba nkore, maana ya kwanza ni kwamba tusife moyo, kwa maana Yesu amekwisha shinda ulimwengu. Jambo la pili nawatangazia wote mliokuja kwenye mazishi, natangaza jambo la pili kwamba we need to rush to this son, this dear son of God. Mheshimiwa Kegoro, nataka tukimbie kwake huyo Yesu ili tukiwa ndani yake ametangaza kwamba we shall receive salvation. Nkio mwaka gwakora ikera mwaka oyo tigamba tebi oyo naende omwaka oyo nomuya igabe ense moinaria a political man lakini ekero achie ekanisa agateba ng'a tintageti ebinto bigokorwa buna riri biare gokorwa moino. Ekero nachire ekanisa aa ntagete koba omwana o Nyasaye, ingende ekanisa ngwakorete omwaka aria ng'o omwaka oyo agwechanda asibwe ekanisa nere ogocha koba oo mbarabia are koroseria? Aye omorisia mbarabia are koroseria? Ni kwa sababu amekutana na mwenye uzima. Iga agoteba ng'aki? Jambo la pili, tukimpenda huyo mwana aliyetuamini, aliyetuhamisha kutoka katika ufalme wa giza, tutaingia katika ufalme wa mwana. Ndani yake tuna jambo la pili, wokovu. Ndani yake tuna jambo la tatu, msamaha wa dhambi. Nakoreira onye korocha aye noo otagete kona komenya ense iga, tinga chitai chiao buya. Ee, teba nesiki mwomenyete, teba intwe nabe amasetera, lakini amasetera takoreti ki? Bagakaba nki motari gochiira ekanisa? Bagakaba motari gochia kanisa, nki kebariete? Ing'a nabatigeire ninkoete omokungu na abana, nere ogogochiera igoro. Si kila mtu anatafuta wokovu? Si umesikia ndani ya mwana kuna mambo mawili? La kwanza wokovu, la pili msamaha wa nini? Tiga bono omokungu akoire igoro, tiga abana bao bakoire igoro. Bwatoka abagaka abanchwa ase Yeso. Nimetangaza kama mtumishi wa Mungu kwamba ondoka katika ulimwengu, maana mawimbi ni makali. Endamwamu eyio ya Saitani ngogoitere otarakora ki? Otaranacha ekina. Wangapi pamoja nami wanaomba kwamba Mungu nahitaji msamaha wa dhambi, Mungu nahitaji wokovu, Mungu nahitaji nijifiche ndani yako, ili mawimbi yanapopiga nitakuwa salama ndani yako. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe kwa mambo yote. Leo hii watoto wako wameinua mikono yao juu wakiomba kwamba uweze kuwasaidia mambo matatu, ya kwamba wasife moyo katika mapito wanayo ya, mini machungu wanayoyapitia. Ya pili, wapate wokovu unaopatikana ndani ya mwana wako, na ya tatu, pate msamaha wa dhambi. Leo hii tunawakumbuka hao wote walio katika uwanja huu, kila mmoja, mzee kwa mama, watoto, vijana. Tumeinua mikono yetu juu tukiomba kwamba Mungu tusaidie haya yaweze kuwa maisha yetu katika ulimwengu uliochafuka. Tusaidie tutembee nawe katika ulimwengu na katika bahari iliyochafuka, ili mwisho tufike ng'ambo ya mto. Asante kwa sababu ya familia ya mama Tabita Onjiri, familia ya Teresa, wakiwa wanalia na uchungu, wasikie kutoka mbinguni, wasaidie. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Bana ba Nyasaye mbuya mono ase eng'encho mwanchire bo, nimanyete ng'a Nyasaye ogokwaneire, naye okwamanyire ng'aki life is vanity, you live today, tomorrow you are not there. Na ikiwa hivyo takona gochesa igo otagete omanye ng'a amang'ana kwaeirwe nabere ogotoreka na obogima. Bono ekero twanyorire ring'ana, naende totagete koreta efamilia toyesabere, igo ntagete kobatebia ng'a ense eye tokomenya aye bweka, ense eye notagete abamino, ense eye igo otagete komenya na oboamate na abande. Bono omong'ina Tabitha buna arure oo, abana baye kwarorire buna bachandekire, wameshughulika huko na kule, kuona kwamba amesaidia na kuokoa maisha yake, lakini mwisho hawakuokoa, ndo yule amelala pale. Igo tokogenda egepindi gia kabere toborie kero oyomo ochire aa na amariga aye, uweze kutia mfuko, mfuko, amini mkono wako mfukoni, ulete Hela zile ambazo tunaita erongori tuachie watoto wa Tabita na familia mini mzee Onjiri waendelee kupata kitu. Bono oyo obori gwakorebo no mheshimiwa mwaka nyanchete kigoro mwaka nchungo naende nkomenyora amatuko amange kwa sababu umekubali Yesu utaishi. Eh, oyo bwanchete Yesu nkoramenya are lakini oria okona kwemina aye nabo okonyora mwatuomanire na ebirambauti abo. Okay, gosaba tore omoe rikonde erio nainche tiga ng'oyere ekiagera nakwanire. Baba, tena katika saa hii tumekuja kwako, mtumishi wako Mheshimiwa Kegoro amesimama ili aweze kuomba watu wako waliokuja kuomboleza sadaka ya kusaidia familia. Mtumie na kuzungumza na watu wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mbuya mono mopastor oito bwe division igo nataka nainche ndwe amagombo ane gocha omochie oyo bw'omogaka late Onchiri Araka ase ogosiererigwa nomong'ina oye oyomo orenge omwanchi oito, orenge omuya oito, omong'ina Tabitha. Buna pastor abatebia baria batamanyeti inche Benson Kegoro, tata Nogero, nabeire ngokora emeremo y'abanto baito ba Gusii aa, nintwe abatang'ani baria mwachorete gochia Kisumu riria mwaka o sitini na tatu, ekero keria kia Uhuru kabisa, abanto twachoretwe nane gochia Kisumu. Kisumu riria twarenge chidistrict isato Nyanza engima, Central Nyanza, South Nyanza na Kisii. Igo abagusii twachete Kisumu 1963, nabo ngoteba ng'a Nyasaye nanyanchete egekogera abanto abwo bensi pi nonye noyomo taiyo. Korende nabo ngosaba Nyasaye ng'a onkonyire goika ekero eke iga naruete amang'ana ayio obochumbe bwa Regional Assembly, Machimbo tware koyeroka, naende ngacha koba omochumbe o Parliament. Molandias nakwana iga iga, gwatura amarieta make make buna Manani, buna Sika, na abande. Inche nare gogwatorera abanto rende twariete oborimo komo igaa. Ekero keria eskimu twachakerete light igo, oche gocha manga oche matu oche otaracha matutu ogende isoge, na mwangori nere aa naye matutu. Abanto baria oise kobara twariete amaremo ntoro. Nabana omogaka iso riogi orenge aria obwate erori engiya. Naro mboraga bensi batonyorire. Ende nabo nanyora ng'a gochia, ninche oyomo ase abanto bono batigarete igaa. Naki kiagera ekero naegwa emeremo aria omopastor mwang'e emeremo ng'a ng'agache ekanisa, nabo naagache ekanisa eria, naende nabo narieretwe eira, na omorisia oria osirete akandiera eira na omwando na abana baye. Ekanisa eyio nero mwaigorete chitariki emerongo ebere, omotienyi o December, na abanto be eunion korwa Nairobi. Bono ekanisa ere engiya, nabo nkobasaba moche mosike mwantarera, mwarora inche emeremo nkonagokora, gose buna inche masuku ninsuki matuko make. Tai ng'a tingokwa ninkwe mosuko lakini nabo ndoche ndamenya nainche yake iga. Nabo mware koransabera na ndamenya matuko make. Igo omorandi mbuya mono ase okong'a ribaga eri. Bono konarere Tabita iga ng'a abana ba Tabita na omong'ina oria otigarete mogute na abana ba Onchiri bonsi, abanto bwa Haraka, nabasabeire nainche amaya baria mwatigaire, naende nagoka sana sana sana, ekero narora abachokoro, abachokoro baria timaeti ngochire twarangeria totarasira bono, bono Tabita konya orarangeria banto aba ararore abanto baria buna bacha aa bacha abaya iga, abachokoro bacha bagocheti buya naende abange. Kero kende gotore moyo twararangerie abanto baito, erinde twaakwa ebicha nabwo mwamanya ng'a abanto aba nabwo gaa bagocha kondera ekero ndakwe. Nagoka sana abana baria, abanto bonchiri nagoka sana engencho mwarereire omogaka. Bono tiga nkore ki? Tiga ndusie erongori. Erongori eye nigo nare gotaka nyore abanto, omonto okombwatisia. Koyerusia inde moranche gokora erongori buya, mobasa gokwang'a emeremo eyio. Ndore ng'a gose ntoyerusie buya. Ing'a ngo omonto oyomo andetere egetabo iga iga, mborokie buna ngokora, omonto oyomo okobua inche ndusie erongori. Ing'a omonto oyomo inchuo iga iga mochama, mochama ninwe abamo mwakora ebinto buya, bono ntagete orusie erongori buya. Torusie erongori buya buya, abanto ntokona buna gwakwana ng'a abanto ntogochaka egasi eye twanyora abanto bagenda kogenda gochia aria. Bono nkorachakere ase more iga agwo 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 egete egese eke. Egese eke naki nkochakera inwe abarisia baria mwatenena, naende mwatenenigwa rende intwe mochiete amo toteneni ng'a ntwarenge aa, ninwe mokorang'a erongori buya buya buya. Aa togokora, imanye gocha aa. Togokora, inkogenda tore torusie erongori, kogenda buya, inchuo bono gocha aa. Bono ng'aba nerongori aa. Baria mwachakire gotaara egetii erongori mwarora igo morakore bobe kindly Bobe tiga. mogokora, inwe bono chaka eki obwate ndetere gocha ma mopi omorisia omone mbuya mono. Thank you very much. Morisia mbuya mono, inchuo bono mbuya mono, maiga abana mbuya mono tata, mbuya mono thank you very much. Omopastor oito mbuya mono Job. Mbuya mono Pastor Rebecca, mbuya mono abanto baito. Ah, Pastor Bikundo, omotirisi oito, mbuya mono. Ma, ah, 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 ah. Mbuya mono tata, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Kenya bono. Aye, omo director oito, mbuya mono more. Omorisia ombego mbuya mono, omorisia ombe, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Ing'aero ngori, ng'aero ngori tu, ng'aero ngori. Emagu, magu, erongori eyio egocha. Onde tagenda, onde tagenda engencho eyio. Mbuya mono. Mbuya Naigure mono. ng'a matutu church choir mogende rogoro aria aba barabwo nse ako bakoreta choir ya matutu rogoro aria Genda lakini rogoro abande gende, mocha ekwaya ya matutu rogoro, genda rogoro. igo. Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Ah, thank you very much. Maiga abanto baito abaya abasiani. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono. Eki obwate, eki obwate taito ntore goteba irenge eki obwate reta gocha. Konyora onde tari gocha igo nomanye ng'a bono mwakorire. Aya, mbuya mono. Mbuya mono. Thank you very much. Nkorwande aa, nkorwande ekeombe eke, ekeombe eke nkogetiga ande eke. Nakorire mwakorire buya mbuya mono. Abana baria korwa tore ngori, kera ntomokire. Inchuo gocha aa iga bono. Nainwe inchuo gocha bono mogaka nyakondo mbuya mono naro kwaimokire gocha. Omo mbuya mono Riogi Kennedy mbuya mono sana, thank you very much. Mbuya mono sana mogaka mbuya mono. Morisia Meshak mbuya mono sana. Mbuya mono thank you very much. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono Morisia Nyangweso. Abanto abaya aba iga, abanto abaya aba, abanto abaya aba. Mbuya mono. Magwa mo. Kae kae mwa kaoiri ribaga, kaoiri ribaga. Mbuya mono baba, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono Mosigisi, mbuya mono. Thank you very much. Mbuya mono, mbuya mono sana, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono baba, mbuya mono, aye mbuya mono, mbuya mono sana, mbuya mono. Ekero naende arore onde tateneti nabo nkomanya mwaerire igo. Aya, aya, mbuya mono, mbuya mono, tiga ngondore, onde nareo? Mbuya mono, thank you very much. Mheshimiwa Ben Momanyi obekire esimi yaye igaa elifu itano mheshimiwa oito Momanyi mheshimiwa bwe orogongo oro oratomire siringi elifu tano gochia ase gochia esimi ya omorisia Kennedy. Naende abande aba iga Peter Kereri, tiga torakora bono, tiga torakora, torakora. Ngocha tora, ngocha ngocha tore gocha aria, ngocha tore gocha. Kaindiri ngosabera tore efamilia onya gwacha tiga enyangi ya omong'ina ere buya. Aya, nainwe gocha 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 anyo ora obwate obwate ki obwate reta gocha. Buya mono, buya mono, buya mono baba. Buya mono baba, buya mono baba. Buya mono. Buya mono, buya mono, buya mono. Buya mono, buya mono. Buya mono. Buya mono. Buya mono. Enkorora tore baria. Ira igo ngocha tore, ira igo. Tagotenena, tagotenena, tagotenena igo. Tagotenena. Tiga torusire ngori buya buya. Buya mono, buya mono. Buya mono. Twachire abwo, twachire aa. Odi, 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 odi. Odi iga iga. Odi nsa nsa nsa, odi. Onde obwate kende reta gocha bono. Oyo obwate inchuo gocha. Oyo obwate Ochi inchuo buna gocha. omo- omoisimia ogocha mpaka ase more, mware gotabokia omogano bwango. Oyo obwate inchuo gocha. Aya, aya. Togende bono ensemo eye. Buya mono, buya mono. Timogenda, timogenda abagambi mbarakwana, abagambi ngokwana bare. Iga torakorere ngori toe abagambi ribaga bakwane. Boss, nainwe bono iga iga, onde obwate ti obwate. Gocha, gocha. Twachire ase mora. Odi, odi, odi. Odi, odi iga. Odi iga iga. Odi iga iga. Buya mono. Oh, thank you very much. Odi iga iga, odi iga. Buya mono baba. Buya mono baba. Odi iga, ori nkoreta are. Buya mono, odi iga. Odi iga, odi iga. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono sana, mbuya mono. Nkange igwa ekorusia. Eh, eh, mbuya mono. Haya, haya, haya. Mbuya mono. Haya, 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 nkange. Nkange, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono. Toise gokora, ngokora tore, ngokora tore, ngokora tore. Ngokora tore nabagambi mbare abagoga bako bakorera, abagambi mbararera, kabatigwe nyuma. Abagambi mbararera, komoranche mobae ribaga ba barikore. Mbuya mbuya mono baba, ah mbuya mono, mbuya mono. Aiga, nega, nega. Mbuya mono, odi iga. Mbuya mono, oyo obwate, oyo obwate na mbuya mono. Mbuya mono, mono, thank you. Mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono baba, mbuya mono. Eyende mangu, mbuya mono. Eyende eywo mangu, mbuya mono. Eyende eywo mangu, mbuya mono. Mbuya mono, thank you very much. Mbuya mono baba. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono. Eh? Oria ore gosoma rioro chinchu gocha ang'a. Aya, oria ore gosoma, oria ore gosoma omogano oche gocha. Oche gocha nabagambi ngokwana bare. Oyo bw'omogano onchu gocha. Abagambi Where are you? Mbuya mono barisia, Jacqueline. barisia mbuya mono, mbuya mono sana. Mwakore buya. Thank you very much. Mbuya mono. Mheshimiwa ng'anchire tangase chibesa echi. Eh, tenge, teigu, te- tegera bono moigwe. Abagambi nkoigwa more ribaga mokwane, tiga abanto baratangasa chibesa echi. Tegera, tegera bono. Eh, igwa, igwa. Omonyakerogo Public Igwa, Service Board igwa, korwa igwa, Nyamira, karatika, karatika, karatika. oyominto Peter Kereri siringi elfu moja, oyominto Priscilla eh, Nyaboki siringi elfu moja, Turu Zabuloni Okenye, oyominto Truvena Mang'ira siringi mia mbili, Patrick Osero Honorable siringi elfu mbili, oyominto Tenisi Torori siringi alfu moja. Nabo igo Honourable Ben Momanyi goetera esimi yane nimbwate committee nkobande siringi elfu tano. Oyominto Honourable Sonko Rugina otomire chibesa chiaye gocha aa siringi elfu tatu. Igo nabari mwatomu nabo totagete gotangasa ng'a chibesa chicha aa erinde toake chisoa ase chiagwenerete gosoa erinde chisire ecommittee yokoroberia amang'ana aya. Mheshimiwa. Basi, mbuya mono. Bono nkorengereria omogaka Zabuloni nabwate eng'ana. Mokoyone mbuya ore? Mbuya sana mokoyone, mbuya mono mokoyone. Tegerera omogaka oyo akwane. Abasani ba marehemu. Omogaka Zabuloni ngokwana are gento. Mbuya more? Mbuya mono, mbuya mono. Na inche natomuna mokoyoe korwa Itieli aria Suneka na siringi elifu moja. Naki mogoteba abana baria ba marehemu? Mbuya mono. Asante. Rianchirwe. Mbuya mono. Aya, aya. Bono. Narure nere eye. Mbuya mono. Oyominto Emily Nyagarama, Aspiring Women Rep, siringi alfu ngapi hiyo chairman? Moses Emily Nyagarama chibesa erenga? Chibesa erenga chira agotomeire? Elfu tatu ya chairman Nyambane. Emily Nyagarama elfu tatu. Ewa. Bono tiga ngotorore, tiga ngo ntosari rende ngokora tore, mwakore buya mbuya mono, buya mono. Igo ntagete ng'a ndoba gocha ase oyomo ase baria bare kogendia omogutano oyo, tegerera ngonyamba nainwe nkoe emeremo. Nkoirania nde nkoirania nde rikondo ase baria batotang'aine, Egekogera nkorangeria bare abagambi na barabwo barere, na twakorire buya twarure engori, naende negende ng'a abanto abage abana ba Onchiri na omong'ina marehemu ngosaberwa bare aa, ayio onsi namang'ana tochia gokorirania kabisa togochia gotungora amang'ana onsi buya. Ritang'ani mbuya mono ase erongori, bono nare gotebia oyominto omochama naende, atekoba arangerie abagambi. Abagambi ande bare torwa oo morete omorandi mochake gosabera efamiri. Mbuya mono. Asanti tiga oyominto Moses nkoreta arete abagambi lakini before abwo ntagete gotebia abanto baria batojoinetie ase chigari chiabo bakabeka amafuta boka bakaandamana naintwe mpaka bosongo Mwensi pi Nyasae abakonye, inwe nabanto abaya. Igo mwakorete amang'ana y'obokumia twabwate ase omosafara bw'omong'ina chigari more than 35, igo aria iga arenge amasikani y'ogokumia, na kera oyomo egiakora Nyasae namoiranerie. Tiga ng'e oyominto Moses ase ensemo eria ende. Bono twasoire ensemo eria enkong'u y'abagaambi, ase engencho totagete gokora bwango, otagete assistant chief oito naro aa, ng'ai are Jacqueline, omogambi Jacqueline naro ang'aa? Na inche tiga ng'ire ribaga eri iga, nonye omokutano obeire buna ngosareka ore ake, Ntebie efamiri ya Onchiri pole, tindi koira ngaki ntambe ase eng'encho ekero esermon yaerire, togotaka omong'ina otindekwe ase omorembe. Tiga omong'ina arare buya, naende tobwate okwegena ng'a ntoumerane. Egati yaito ntobwate abagambi, nabo mogocha nainwe mokwane morurambire rambi yaino. Abagambi mbara, abagambi baria bakoboria ebirogo, inwe morakire ake iga ngocha more korwa erongori yaino baadaye. Nonye retired chiefs onye obare ororo, nabo bagocha. Chief. Abaminto nare kobasaba ase edageka eyemo iga, baria mogokwana gose mogotara-tara totenene iga. Eh, momanyete engaki eye nonya tore ase amabe iga, abaminto mbare aba baria bakorigia ebirogo ao ao, naki twagani nabarabwo bache iga bakwane ring'ana erimo, lakini ring'ana are goteba ndiri naki, eh, chikura chiabereire ang'e naende gochaka omotinyi ogocha chicampaign ngoeta chire, nare kobasaba abaminto mobe abatoereru, ekero abankwana aba barache korigia chikura ase more. Eh, nonya oyio okorigia imomwancheti, mobe abatoereru mokore omorembe, erinde ntotware asagasaga ende yonsi. Igo nabo nare kobagania motenene etageka eyemo iga gose ibere, erinde toigwe nki bagokwana, batotigere na erongori, torwe ororo togende. Omogambi omonene nkoba arenge aiga, eh, bono nere iga asaba ribaga ase eng'encho arangerigwe naende gochia ase eguri ende, lakini noo tore amo. Igo tware goteba ng'a pole sana, efamiri ya ya omong'ina oyotimokire Tabitha, noo tore amo nainwe. Mbuya mono ase ayio. Ase amarieta nkorokwa Jacqueline Kemunto omo assistant chief o Matutu, ase eng'encho chairman atebire mbabwate omoroberi omuya bwa aspirants, nabo nkomoa ribaga eri iga abarangerie, nainwe morwe pole yaino. Mbuya mono moseseniwe, asante. Chairman ribaga neriao, ngwateba ng'a nobwate ribaga rigiya ria aba bakorigia ebirogo. Mbuya mono. Bono eh, nyamba nenchwe ango gocha Stephen. Tugoche eteka eyemo. Alafu eh, abagambi bono nchwe gocha. Abagambi aba ng'ai bare? Nyambane kora bono aye. Eh, bwairire buya. Inche tindi mogambi, eh, gaki natwe omonche Stephen Nyambane oyo Maronga nda, Tabitha ne echirani yaito. Mosani nare one, ontoma ontomera chibesa okorokwa Abel Daniel eh, Rogena, omo okorokwa Sonko. Bono ang'akera esimi, ontomera 2000, ontebia chirwe igwe erongori, na 1000 chiende ase amachuma. Chibesa echi naeire omwalimu Nyambane, nochire ase ecommittee. Koranche naki nataka ebe presentable, so that nere aiga koigwa aigu buya. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Eh, abagambi, motarakwana, nintagete korwa estatement eyemo. Ntegerere mwensi moigwe buna nkobatebia, kamoranche more abange. Na abagambi nabakoigwera, onye kore omogambi tori koigwera, igo oetania amachiko aito aa bono igo tori koigwera igo toisaini. Igo bono iga abagambi gokoegwa ribaga, otebe erieta riao, amang'ana ayio, riogitegerera ng'a toisemo yane goika oigwe. Onye tori koigwera, igo obogambi igo bore kando. Igwera bono, erieta na egasi okorigia. Alo, mbuya mono chairman, inche tindi kobori kura. Inche egento nare gokwana na efamiri eria ya omogaka Onchiri, na omong'ina oria orarire, nawambia pole sana. Na Nyasaye abaseseni, naro abachokoro nabo abuchire, onye Onchiri ndire ang'e moyo abarore acha korora buya sana. Egento kia omoerio ngokwana ekemo gioka. Abanto baito baborabwo, ekerogo totagete ekemo ekenene na ekiobochumbe. Chikura chiaito chiaborabwo twakera oyomo, kobuna naye chikura ngatiga ase eng'encho ya Patrick Osero. Nonya enkambi twakwanete nere na Matiang'i namokwanera, o step down. Chikura chiaborabwo settlement scheme tochiake ase Patrick Kibagendi Osero. Aba na aspirant bakoboria ebirogo, barabwo ntimetire mokwanera barabwo. Mbuya mono. Kene mbuya mono gwakorire egasi engiya. Ninche tigangire ribaga eri ase ogotebia efamiri ya omogaka wa the late Onchiri pole, oyo Minto Kennedy and his team Jemima. Nche natenenire aa goteba mong'ina Tabitha was very instrumental ase ekwaya narenge ya Matutu Church Choir. Igo tiga Nyasaye amobeke ase agiya. Number 2, nche natenenire aa naboreti 2017 erieta nkoroku George Okenye, naende this time ekero narenge konya korigia eparty tukaumirana with one aspirant in the party igatoka tokorwa region eyemo. Executive Committee bagatorangeria, bagantebia aye Okenye, you are young, tigira ango omong'ina oyo agende bosio. Igo omong'ina Anna Nyamusi nantome erongori yaye ya 1000, na inche nkomosindikisa inde nekeri mbwate. Igo ase abang'ina babeta, taigwete buya, nabwate rikuba, ontebia amoretere erongori yaye ya 1000. Igo abanto baria ba Mlimani nabo mogoikia eripoti na naikie erongori yaye kindly. Naende bono ebasi eria abwate, ebasi mwanyemanyete, express gochia araria, gochia Nyamira. Igo tiga abairane express eyio, abaike Nyamira abakorere egasi omwaka oyo. Mungu awabariki sana, Ismwaru moirane buya. Thank you so much and God bless you. Buya mono. Inuka na kobeka amagisi, na nateba ng'a erieta nekerogo okoboria. Na inche tiga ng'ire ribaga. Nero ngori moinyore mwarue erongori abagambi rende ngaki gwatiga iga. Eya ya Nyamusi eyao ao gwasindikisa. Naende gwasarenda rero tona gotochanda. Mbora gwasarendire aa? Tiga ng'ire ribaga eri kobakwania mbuya more, nonya tore ase obokong'u, na inche nkoira ribaga eri goaka pore ase abaminto, ase amarieta nkorokwa James Abuga oyo bw'Ariga. Nintwe agichori twarenge abatang'ani esukuru eye gokora CP, yarenge omwaka o 1975. Bono nainche nkoira ribaga eri ase ogoaka pore ase abaminto, ase engencho y'okoigwera, igo nare goteba ng'a tiga Nyasae abatinyie amariga abaminto ase ase omong'ina oyo gotonyora, ekiagera oyo nomoibori oito. Naende nkoira ribaga eri ase ogoteba ng'a nainche igo nkoboria ekerogo ki'obo MCA Mekenene Ward. Igo bono ekero engaki eraike togoeta round ntobatebie. Lakini noa abwo nainche nimbwate erongori ya elifu eyemo, tiga Nyasae abaremie. Mbuya mono sana. Aretire erongori y'elifu eyemo, erieta na ekerogo. Na inche ase amarieta aya nkorokwa Isaya Jomo, na egento egetang'ani nare goteba, nare goteba pole ase efamilia ase ogosiria omong'ina oyo iga, na ekerogo nkoboria igo nkoboria ekerogo kia obo MCA Nyansiongo Ward, engaki eyio kegoika na inche mong'inyore erongori yane nere. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Ah, very good. Orure erongori yaye nere, na enana yarenge. Okay, nainche ase amarieta nkorokwa Paul Nyambane, in brackets omoigwa. Ninteneine igaa kwa niaba ya omweshimiwa okorokwa Honourable Kevin Maranga, okoboria ekerogo kia obo MCA Nyansiongo Ward. Nigo konya nachire amatanga aria nyapara ibere aria moegwa omodikoni are koenda, bono nigo ang'akire esimi ontebia ng'a gaki oranche minyoka narora naende omoigwa goika ngwere. Actually nabo antomire erongori ya siringi elfu moja, nere nakobire gocha. Igo noo are eground, nachache mokwane amo nere, moigwe amararamiko aye, nainwe mogochora. Mbuya mono, erongori yareta gocha, igo mbuya mono. Asante ase ribaga chairman. Nainche ase amarieta nkorokwa Alexander Mosebi, korwa Kijauri aria, noe nde omonyabiasara, nainche nacha koa efamiri ya Onchiri pore, nimanyete omong'ina korwa kero omosomi ntarenge gosoma totwa ase twagachire ekambi, noo twakinerete. Igo pore sana ase efamiri ya Onchiri ase ogosiria omong'ina. Nainche nkoboria ekerogo kia obo MCA bwa Nyansiongo, Ginkobasaba ng'a tarehe tisa mwezi wa nane mosoke mwensi mogende aria mwake ekura morente ogoonchoreria ase eward yaito mono mono buna ekenyoro eke kia Riamanoti nindoche okogania nkoro bw'epaara buna Patrick Osere ateba, Mheshimiwa, na amache. Rora abanto mogochora kobabe kobarosa chipaara na amache, mochore abanto bakonya kobaa amakombe na siringi mia tano chipaara epaara igaa na amakori goeta. Chora abarai barakonye nyansiongo yaito. Asanti. Pole sana ase efamiri. Mbuya mono. Erongori yane nainche natigira Very good. 500. Erongori iga iga unspecified. Very good. Abanto ba Nyansiongo barware bachaga iga ko efamily ya Onchiri pole nabakwanire mbuya more? Mbuya more naende? Ase amarieta nkorokwa Dennis Bosire Gisemba, inche nomosocho korwa Gisemba iga iga omogaka orenge omogambi oino omuya. Nabo ndoche ng'a the apple doesn't fall far away from the tree. I mean good for this Nyansiongo ward. Nataka gaki abang'ina baito iga iga, chisokoro chiaito chire iga iga, goika tochenchie narrative eye. Abagaka aba bebangire korwa igoro aaria mpaka nse aa, baibire abana babo iga iga, nabo abange batabwati chigasi, nabwo mwasomire more isiko igaa nabarabwo. Bono onye gasi nchiyo eye yachire iga iga nintete nkonye abasae baito, nkonye abaibori baito, buna inche ntabwati abaibori, ninwe ngokonya. Bono nki motang'ere egasi eye, abagaka aba mobatige, ekiagera bararire mono ba batwebire pi. Nintete gokorera nyansiongo egento ekiya, lakini goika monteme egere morore. Bono tingonyara gokora onye morantema. Nabasabire on August 8th, 9th, come out in large numbers, make a difference. Nabasabire gaki ase ogwancha kwaino. Gwakorire gwasikoire aye, reta erongori, erongori, tindayerora. Bono tiga omweshimiwa Omari. Na inche nkobakwania inde ase amarogoba ya bono bwairire buya? Bwairire naende? Na inche natenena iga iga kowakilisha ekiongozi kiarengeo, Mokarora ng'a tarakora gasi buya, mokamotebia, Karaikaransa isiko aria. Naende nabo agenderete goikaransa, lakini oteire ng'a ki? Ekiagaso kiamogasire naende ng'a motakomotenenia, momoire nyamira aria aikaranse, egere agenderere project chiaye chiarenge chia chiria achagete naende agatiga. Omorai oyo akorokwa Honourable Jackson Mogusu. Naende aba baminto mwatenena mbuya mweeresire mbuya. Lakini ekero nachia gopima bonsi pi, nabageni. Nabo twachete gokora igo togachia kobeka omonto omogeni, tokanyora ebinto biaito naende bia biatigaire magega. Bono tware kobaboria, Honourable Jackson Mogusu obatebirie iga, Abanto aba mwensi pi abageni, kwanza tiga naborie abang'ina aba bare aa nabagaka, mwanya kogenda Nairobi nomonto otanya kogenda Nairobi? Moike! Bono aba bonsi pi, tobwatesie, Honourable Jackson Mogusu abaorokie ng'aki ebinto bigokorwa, korwa abwo ntoche tobate ng'aki. Inchuo bono nainwe nainwe genderera. Aya mbuya mono. Gwakorire mbuya mono karaerosie. Mbuya mono. Erongori yaye ekero are gotiira nachiete akarora efamiri kibinafsi agakwana barabwo igo mbagambete nere. Nigo are koreta erongori eye tware koyerorera igaa. Mbuya mono omonyakerogo, kwa niaba inche igo nachire aiga kwanza na omoirindi gocha aa, na family onsi na abaamate, we are neighbors. Na egento nkere omonyakerogo timanya buna gose buna buya yaito ng'aki togochi koeonchia, ase eng'encho buna inche nsomerete amachiko nkoigwa, ekero twachire ebirero, Egasi tokageire gokora nokorua amasikani aito y'omoerio na koremia efamiri. Goetania abwo, ntoborie chikura chirochio nchisinyeti koboria, ntokwerigeria engaki eteri y'okoomboresa. Nero ngori ntwatebigwe engaki eye iga, tari twachia koyebeka hadharani, ero ngori yao ererie efamiri ng'ora, nkeba ne chikura kware korigia ogwacha koremia. Inche nabomanyete igo, pore sana ase efamiri yonchiri, ekero engaki eraike togochoka omogaka kegoro, ntogocha kobachoka buna chikura chikorigigwa, naende buna chibwenerete gochokwa, gusii yaito buna ekoba, ayio naro nasinya, pore sana ase efamiri yonchiri. Mbuya mono mheshimiwa, asante sana kwa kufika naende mbuya mono ase chigari gwatoete, mbuya mono naende mbuya mono. Bono nkorengereria ng'a nakorire, Pastor. Omogano, ng'ai o Jacqueline, Jacqueline where are you? Nari, nari, nari. Hello. Hebu tutulie kidogo. I'm going to read the biography of Tabitha Mokeiro Nchiri. Birth, Mama Tabitha Mokeiro Nchiri was born in the year 1937 in Bogo, Bomogacho village, Igoma, Nyamache sub-county, to the late Mayaka Simeka and late Aska Nyamoita. She was fondly referred to as Nyangoge by her late father. She was the second oldest of the six children two preceded her in death. She was also a sister to several half sisters and brothers. Several preceded her in death. Marriage. Mama Tabitha Mokeira was married to the late Mzee Onchiri Araka in 1955. They were blessed with nine children Jemima Elkana, Anna John, Esther George, late Henry Rose, Alice, late James, Kennedy, Pamela, Margaret, Robert, Janet, and Evans Lydia. Mama Tabitha leaves behind 31 grandchildren and 40 great grandchildren. Education. Mama Tabitha started, started her education at Nyamache Primary School at a young age. As was the trend in those days, she discontinued her education in the third grade as most parents were not keen on educating girls. This, however, did not deter her determination to get an education because she later enrolled for adult education for fourth and fifth grade classes, popularly known as Kumbaro. Housed at Riamanoti Primary School when she was in her 50th, so she could read the Bible and write simple messages. Her performance was stellar and impressed her teachers. Her teachers, who urged her to pursue her studies further, but due to many other commitments and family demands, she decided not to. Indeed, those who interacted with her were astonished at her reading skills and her extraordinary ability to learn new information when at her advanced age. She learned how to use a smartphone and other household electronic gadgets with ease to the amazement of many, including her peers. Every member of the family, friends, relatives, and acquaintances are all anonymous that she could have excelled academically and even became a college professor, as she had the opportunity to pursue education at a younger age, work and career. Mama Tabitha moved from Nyamache to Matutu settlement scheme in 1969 with the rest of the family. Like most of her peers at, the late, at, the, at that time, she became actively involved in farming to supplement the family income. She grew tea, bushes, maize, vegetable, reared animals, and many other subsistence activities. Her hard work and determination enabled her to pull all her children through school and lifted the family out of poverty. Christian life. Mama Tabitha accepted Jesus Christ and converted to Christianity after being baptized at Missouri, becoming a member of the Pentecostal Assemblies of God, PAG. She was later switched to the Seventh day Adventist Church in 1957, where she remained an active member till her demise. Mama was a, pro, a prolific singer, both in solo and as part of the church choir. She would sing almost all the songs in the church hymnal in perfect pitch. As a prominent member of Matutu SDA Church, she was allowed to serve the church in various roles, including being a deaconess. She was actively involved in raising funds for Riamayaka SDA Church in Igoma, where she was born, volunteering. Despite her personal engagements and busy life, Mama Tabitha was selfless servant who found time to volunteer in her community. She served in various committees, women groups, and other committee welfare groups in which she mentored, inspired, and provided leadership in many ways. Sickness and death. In general, Mama Tabitha led a healthy, fulfilling life. However, she was diagnosed with high blood pressure early on, a condition that she managed by following doctor's advice, including dietary changes and exercise for many years. In 2017, while visiting with her last-born child, Mayaka, in the United States, she was diagnosed with type 2 diabetes. She was provided care by her medical staff in the USA for a period of 4 years, and her condition seemed to be under control. In late 2020, during routine tests and blood work, doctor determined that she had chronic kidney disease, CKD. They recommended dialysis, but Mama wanted to travel back to Kenya to witness where one of her siblings, in bracket Dorika Kwamboka, was laid to rest since she was not able to travel due to the COVID-19 restrictions at that time. While in Kenya, her health deteriorated. She was admitted to Kisii Level 6 Hospital and later transferred to Bosongo Hospital, where she passed away peacefully in her sleep on the night of 19th February 2022 at 4 a.m. at the age of 85 years. Conclusion. From many ways Mama Tabitha led her life, she was undoubtedly industrious, outgoing, disciplined, and above all, a determined servant of God. She was always punctual. She arrived at meeting half an hour before time. She religiously followed doctor's orders and took her medication at the required time. She never missed reading her Bibles, study lessons, and praised at set time of the day. She was very hardworking and was impatient with lazy people and those who did not manage their funds diligently. She took time to know every person she met. Her ability to recall people's names and where she met them always amazed those who knew her. It is this rare personality that they possessed and her undying love for her family and community that made her so special. She will be dearly missed by her family and all those who interacted with her. Mbuya mono Jacqueline ase ogosoma omogano buya. Mbuya mono Jacqueline ase ogosoma omogano buya, thanks so much. Bono tiga tokore omoyega oyo na ogosaba korwa ase omopastor ogosabera efamiri bono. Pastor. Okay, bono nasabire efamilia ya omong'ina Tabitha mosuke gocha bosia tuulize wale waliosalia ekiagera mwarorire abanto bachire bono totagete gokora na amasabo abana ba omong'ina Tabitha kuja hapa naboigo na efamilia onchiri engima inchungo totenene aiga abarisia will be with you and, and pastors wale wako karibu tuweze kufanya maombi tuondoke tuende kumlaza mafumbini inchuo nchuo Abana bonchiri bonsi pi, the two homes, inchu please iga tokore amasabo, abarisia, abarandia, ekenene torakore nekero togosaba na abanto ba Nyasaye tobatige ase amaboko Omonene. Family moratenena, familia, tiga tiga mokogoti oyio ache korwa abwo, we need mokogoti. Oyo obwate mokogoti magega anauliza wache hapa tuweze kufanya maombi. We are praying for you. Familia Onchiri please. Njoo mtumame hapa tufanye maombi. Ma mwarorire torochia nabo kia kia ano kia bichoriria asini kia bichoire. Kiara we needed to put this family in prayers. Abantu bachire babatigire. Ribaga ri'Omonene twaritiga riabe eria Nyasae. Suka bosio because behind you will stand elders and pastors. Songa mpaka hapa. Tusonge mpaka hapa please. Abanasiasa bagototiga emete igoro mwarorire ase bagototiga? Wanaondoka na tuache. We were in a business to dedicate the family ayabo batangasire ase bago batagete gochi 2022 wametuacha hapa. Kindly next time tusifanye hivyo. Elders, pastors, wale mlioko, we are dedicating the family into the hands of God. Ngai mwaire omong'ina Teresa, nabwenerete koba mobekire ekerogo kiaye aa, kaiyo are. Okay. Pastor njoo, utakuwa one of us to pray erinde totigere familia ya marembo Nyasaye. Mpe mic moja, you will pray na mimi nitaomba ili tuende tutoe mwili pale, we will go to lay her to rest. Pastor. Tunaomba. Baba wetu aishiye juu mbinguni, mchana mwingine mwema tumesimama hapa na familia ya mzee Onchiri na mama Tabitha ambaye amepumzika wakati huu. Tumeileta hii familia kwa njia ya kipekee. Tunaomba ulinzi wako mwema utokako kwako, uwafariji wakati huu wa mshipa. Mungu wetu, naomba ya kwamba usiwaache Bwana wetu, washike mkono wako wa kulia na mkono wako wa haki kwa wakati huu. Mungu wetu, usiwaache, kaa nao na mkutano wote ambao ulihudhuria kikao hiki tumewakabidhi mikononi mwako. Wanapotoka na wengine wameondoka, enda nao wafike salama, tutaliinua jina lako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Baba yetu aliye mbinguni, saa heri tunaleta familia hii iliyosalia katika mikono yako. Watoto wa mama Tabita wamo mbele zako na familia ya mzee Onjiri wote wamesimama kwako. Kipindi hiki wanaomboleza kwa sababu ya husuni mwingi wa kuondokewa na mama mpendwa. Ulikubali mama aweze kulala katika kipindi hiki, wanapoona giza totoro katika maisha yao sasa hivi, jinsi tulivyosoma neno lako kwamba umekwisha shinda ulimwengu, jina lako litukuzwe. Tunakabidhi mikononi mwako wanaposimama kwako hivi, wape tumaini lipitalo kaburi, wasaidie wanapokwenda kumlaza mama mafumbini, waweze kujua kwamba muda si muda utarudi na utachukua walio wako, watakutana na waliolala ndani yako. Ni, bo, ni vema kwa maana mama alikwisha fanya kazi yako nzuri, ujira wake mkononi hupo. Tunaomba Bwana familia hii iweze kudumu katika amani ambayo inatoka kwako, na zaidi ya hapo, tunapoondoka tukiwaacha, usiwaache pia, bali uweze kuwa nao kila wakati. Tunaomba sasa, tunapoondoka katika uwanja huu kwenda kumlaza mama mafumbini, familia ya mzee Onjiri iweze kuwa pamoja na kuunganika katika hali zote, jinsi walivyokuwa wanaishi, tukiwa na tumaini la asubuhi njema. Hey, tunaomba Bwana wakutegemee katika kila jambo. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. We are wishing you every best. Tunajua it's painful to lose a mother, but we want to pray God to give you comfort and consolation in this morning time. Nyasaye nero maete gokuna chingo